Ok, lub no hu, lub lag luam no mas peb hu ua BG Wealth Sharing no na, ok. Lub no ib lub lag luam uas lawv nim qhuav tawm tuaj tshiab tshiab nyob rau sab Amelikas no tau nws kws peb xyoos dhau lawm thiab os. Twb tau peb xyoos dhau lawm thiab ces nws kws yog ib lub uas lawv kws Amelikas hais thwj toob raws li kws lawv kam nyob rau teb chaws no na. Ces lub npe no lawv hu ua BG Wealth, lub BG Wealth no mas nws muaj ib co na, muaj ib co no ces lawv siv tib lub npe no, tab sis tsis, nws kws lawv copy xwb, lawv kaij lub no xwb, tab sis lawv ua tsis muaj thwj toob ces lawv xiam lawm ces tej zaum nej mus nrhiav rau Google ces nej yuav pom li ub li no ntau tsav ntau yam. Tiam sis lub no yog lub muaj ntaub ntawv thwj toob, ib pliag peb mam tham na, ok. Ok, no, lub BG Wealth Sharing Group no nws yog tus uas tsim tawm los lub hu nws hu ua Stephen Beard na, ok. Lub no mas yog ib lub uas nws hais txog lub kev lag luam los kev nrhiav nyiaj txiag, ces zoo kawg los digital currency trading no los yog crypto trading na. Tus Stephen no no mas nws kawm, nws yog ib tug neeg nyob rau sab Askiv teb chaws na, sab Askiv teb chaws. Kuv ntseeg tau tias nej yeej paub txog tus, thaum uas nws kws lub tsev ntawd hu ua Oxford University na, txhua peb, feem ntau peb cov uas thaum kawm ntawv nyob sab Thaib teb los sab Nplog teb no na, nej yeej pom tias cov ntawv kws lawv los mus print los yog sau ua xa tawm tuaj rau peb kawm nyob rau sab Thaib teb thiab sab Nplog teb mas puav leej yog tuaj nrog kws lub Oxford University tuaj xwb os. Ces thaum kws nws kawm, nws los ua mas nws kawm lub lag luam, tus Stephen Beard no nws kawm ntawv thiab nws lub kws kev kawm los yog tshab fawb no yog los ntawm kws lub lag luam na. Ces nws tau nws daim degree mus rau PhD los yog doctorate degree mus rau lub lag luam na, ok. Lub no lawv koom nrog lub DSJ Exchange no, lub DSJ Exchange no ib lub platform kws nyob rau hauv nws kws nws mus, thaum kws peb yog ib qho trade no, yog peb trade cov nyiaj ntawd ces peb trade ces nkag mus rau hauv na, ces peb mus nkag mus rau lub DSJ na. Ces lub DSJ no no mas nws ib lub uas nws muaj lag luam los yog nws mus ua lag luam tau ntau tshaj 30 lub teb chaws, tab sis tam sim no ces peb tsuas tias 30 lub teb chaws, tab sis raws li kws los hais mas tshaj 30 lub teb chaws na. Ces xwm kuv los muab ib co tuav yas no na. Nyob rau teb chaws Amelikas no, Australia, mus rau Singapore, mus rau Dubai, mus rau sab Bahamas, kws Bahamas no mas yog nram Amelikas qab teb os. Ces nws hais tias lub DSJ no yog ib lub kws very comprehensive option platform na. Nws yog ib lub uas nws yog ib lub uas lag luam uas nws ua tseem ceeb heev na yom, thiab nws ua kom thwj toob tiag tiag na lub no. Lub ob hlis ntuj vas thib 18 23 no na, qhov training kws 24 xuab moos no yom. Nej saib lawv trade tau ntau npaum cas, muab piv rau teb chaws Amelikas no 109 trillion lawm. Ces 109 million na, qhov ntawm no cov nyiaj muab xam tias tau ntau heev os yom. Ces lawv tias daily na, daily no txhua hnub na, lawv xam maj trade tau 1 million na, txhua hnub os. Xyoo 2023 lub ob hlis ntuj 26 no, lawv xam maj trade tau cov crypto na, ok. Mus trade ntawd ces nws tias lub DSJ no yog nyob qhov top 100 exchange in the world. Nws yog pab uas no kws trade tau zoo tshaj plaws no mas ntawm kws 100 lub qhov kws thoob plaws qab ntuj no mas, qhov top ntawm 100 lub ntawd. Ces tam sim no lub ntawm no na, lub tam sim no mas lawv tseem hu ua private xwb. Peb lub tam sim no tseem private xwb, tsis tau mus rau IPO. IPO no mas lawv tias initial public offering na. Peb tseem public xwb, peb tseem private xwb, tsis tau mus rau IPO. Qhov ntawm no, lub lag luam no mas ua zoo no na. Lub BG no ces yog lub no, lub BG yog lub uas peb lub lag luam. Qhov no investor yog peb os. Peb muab nyiaj mus rau, tsau nyiaj mus rau lub BG no. Lub BG no ces nws muaj ib co tub lag luam nyob rau hauv na, kws lawv hu ua broker na. Ces lawv mus coj cov nyiaj mus trade, cov crypto trade na. Ces thaum trade tau lawm ces peb cov nyiaj mus nkag rau DXJ no. Trade tau ces vim rau qhov lub mas rau trade xwb, lub no lub tuav peb cov nyiaj os. Peb trade tau rau hauv no ces thaum peb cov nyiaj nkag rau DXJ no lawm na ces txhais tau tias thaum kws nej pom ib pliag kuv piav qhov no, txhais tau tias lawv tias peb qho no puav leej yeej tib si, lawv tias win-win situation. Peb muab cov nyiaj peb trade peb tau nyiaj os, ua lub BG los tau nyiaj thiab. Ces lawv tias peb los tau nyiaj, BG los tau nyiaj. Ces BG muab peb cov nyiaj coj mus rau tom no na, coj lawv ceev tseg rau peb os. Ces thaum BG los tau nyiaj, DXJ tau, DXJ los tau, peb los tau, cas vim cas no peb yog cov muab nyiaj rau no na, ces peb los tau nyiaj os, BG los tau nyiaj vim rau qhov tias peb coj mus na, peb tau 60% na ntawm peb qhov trade, yam tsawg kawg nkaus na 60%. Ces peb noj 60%, BG noj 40%, vim tias BG los mus ua lub platform rau peb, ces BG noj 40%. Tsis BG tseem nrhiav ib co tib neeg los mus trade cov crypto rau peb, ces peb thiaj tsis yog tias peb yuav mus ntiav lwm tus, BG los yeej nrhiav los ib co tib neeg los mus ua hauj lwm rau peb os, ces peb thiaj them lawv 40% na. Cov nyiaj ces peb tau 60%. Ces thaum coj mus tso rau tom no na yom, tso tom no lawm no ces zoo no na, DXJ no thaum kws peb tso peb cov nyiaj tawm os, ces lawv txiav 20% no, lawv txiav 12% na. Thaum peb tso peb cov nyiaj xwb ces lawv txiav 12% xwb. Ua ces txhais tau tias peb muaj qhov tau, lawv muaj qhov tau thiab vim rau qhov lawv tau 12% ntawm peb os thaum kws peb tso peb cov nyiaj na. Tab sis nyob rau ntawm no lawm ces lawv yog tuav peb cov nyiaj thiab. Ces txhais tau tias qhov no yog peb puav leej tau tag nrho na. Ok, tab kuv yeej hais rau nej os, lub ntawm no yog ib lub thib toob nyob rau hauv teb chaws Amelikas no na. Ces txhua txhua lub kws lag luam los yog kws yuav hais txog lub nyiaj txiag no ces koj tsum tau mus nkag tau kom muaj daim license lawv hu ua security license na yom. Ces qhov no ces yog lub DXJ no yeej yuav tsum muaj license lawv thiaj ua tau lub lag luam nyob rau hauv teb chaws Amelikas no. Ces lub US security license mas yog los ntawm lub DXJ na. Ok, qhov ntawm no yog peb os, peb lub na, peb los, peb lub lag luam BG no los peb yuav tsum muaj license nyob teb chaws Amelikas no thiab. Peb tsis muaj license no ces tsis tau na. Ok, ces yog li no nej saib US Security and Exchange Commission license na, daim no na. Nej saib BG Wealth Sharing, qhov chaw nyob nyob rau Colorado yog li no na. Ok, thaum lawv tuaj zwm ces zwm nyob rau Colorado na. Ces nej pom tias company address yog qhov ntawm no. Peb tus license kws nyob rau hauv, kws zwm nyob rau US Security na, ntawd yog qhov ntawm no nyob rau federal na. Yog lub 8 hli vas thib 15 2025 os, lawv tuaj ua tau ntaub ntawv nkag tau zwm tau nyob rau teb chaws no lawm. Qhov ntawm no mas ib daim yog tua yam hais tias nyob rau tim Australia xwb, tsis yog nyob teb chaws no, tab sis lawv muab tso ib qho tua yam no xwb. Ok, qhov ntawm no yog ib qho tseem ceeb na. Nej paub tias txhua txhua yam mas peb tsuas muaj insurance na. Ok, ces yog li no mas ua ntej kws luag yuav tso cai rau koj ua na, mas koj yuav tsum muaj insurance vim rau qhov tias peb hais txog lub nyiaj txiag yom. Tus yam tias zoo no tam sim no peb na, peb tso nyiaj rau ntawd mas lub BG no na nws yuav tsum muaj cov nyiaj no los mus, vim hnub yog tias nws poob lawm los nws them tau peb cov nyiaj rov qab rau peb no na. Ces lawv thiaj bond na, cov bond na, cov bond sharing na. Ces yog li lub BG no nws thiaj muaj 70 million na, 70 lab na, cov bond nyob rau hauv no. Thaum kws yog tias peb nws kws cov nyiaj cov lag luam no poob lawm los lawv muab tau cov nyiaj thim tau peb cov nyiaj tso peb no na. Daim no yog daim uas tuaj muag zwm nyob rau hauv teb chaws Amelikas no na, Office of Secretary of State of Colorado lawv tuaj zwm lub Bridgewater Sharing na. Es lawv zwm nyob rau hauv nws kws teb chaws Amelikas no lub 4 hli ntuj vas thib 13 xyoo 2023 na, ok. Es lawv zwm nyob rau hauv nws kws Colorado. Es lawv raws li kws lawv tham mas lawv ces tias yog lub 8 hli, lub 7 hli ntawd no, lub 7 hli no ces lawv yuav qheb lub hoob kas loj nyob rau Colorado. Daim no na, BG Wealth no los yog los mus koom nrog rau lub DSJ no yom. Lawv sign ib daim contract ua 10 xyoo nrog lub DSJ nyob rau teb chaws Amelikas no. Vim rau qhov peb ua lag luam no mas zoo no, peb kuj tsis paub tias peb yuav ua tas li ces peb yuav tsis xaiv kom nws kws kom tas sim neej, tiam sis peb xaiv kom raws li kws sij hawm no ces lawv sign daim contract yog 10 xyoo na, 10 xyoo nrog lub company no na, ok, 10 xyoo nrog lub BG no thiab DSJ no na, ok, ua partner ua ke. Ces yog li no nej thiaj pom tias DSJ Exchange yog peb lub, lub BG no, nws kws lub BG yog peb lub, lub DSJ yog lawv lub, ces ob lub no thiaj los mus sign daim contract na, kws los mus muaj daim contract, daim contract kws tab kuv ne, daim contract ntawm no na. Ces lawv nkawd thiaj los mus hauj lwm ua ke na, ces ntawm no koj saib DSJ mus rau no kws lub BG. Ok, qhov no yog vim ua cas lub koom lag luam no los yog lub koom haum no na, lub lag luam BG Wealth no na, nws tsuas ua tau mus deb vim rau qhov tias nco ntsoov tias peb muaj qhov yeej kuj tsis yog 100 percent tab sis 99.6 percent peb yeej muaj qhov yeej tas mus li xwb os. Tsis muaj ib qho kws yuav poob los yog yuav poob ib hnub li na, muaj qhov yeej tas mus xwb. Tsis tas li no, lub DSJ no na, nws muaj contract tag nrho muaj over tshaj 30 lub teb chaws. Zoo li nyob rau teb chaws Amelikas no los lawv yeej muaj license nyob teb chaws no ces peb muaj contract nrog lawv lawm, ces peb guarantee tias peb yuav tsum tau xwb. Tsis tas li ntawd ua li kws puas tab kuv lub BG no yog pib nyob rau tim tid, tus tswv no na, nws muaj cov nyiaj txog 30 lab pound no, pound Askiv mas hu ua pound os, tab sis teb chaws Amelikas mas lawv dollar na, ces yog 30 lab dollar nyob tid. Qhov no tias peb ua rau kom peb tso siab tau tias peb cov nyiaj peb muab rau ntawd na, nws yuav tsum ruaj ntseg los yog thaum twg peb nws mus tsis tau los nws them tau rau peb no na. Tsis tas li no, DSJ Wealth no, nws twb sign tau 10 xyoo contract nrog no kws DSJ os. Qhov no kuv muab ntau yuam kev xwb, tias BG Wealth no, BG Wealth sign contract nrog no kws 10 xyoo nrog DSJ. Ces lub lag luam no mas, yog hais tias nej ua nej xwb no ces, es nej tsis coj ib pab los koom tes nrog nej no ces lawv yeej guarantee tias ib hnub no nej tau trade ob zaug, ces ib vas thiv no nej mus trade xya zaug. Es yog li no na, qhov no koj tias koj xav ua koj tus kheej xwb los koj ua tau na, koj xav tias yog li ntawd kuv xav kom kuv tau nyiaj ntau. Yog koj xav tias koj xav kom koj tau nyiaj ntau no ces koj coj ib pab team los ces thaum kws lawv ua ces lawv tau nyiaj los koj tau thiab. Lawv tau nyiaj los koj tau, percent no kws koj pab team no thiab. Tsis tas li no yog tias thaum kws koj nce txog level peb lawm na, ces lawv muaj ib qho lawv hu ua additional trading no ces koj tsis yog trade ob zaug xwb, tiam sis koj tau trade peb zaug los. Ces muab tias trade ob zaug no mas no na, 60 hnub mas koj muab tus yas tias koj muab 1000 no yom, 60 hnub koj muab 1000, ces koj tso ces 60 hnub ces koj tau no kws 1000 los ntxiv ces tus yas tias koj tau, koj cov nyiaj twb nce mus 2000 los. Uas yog tias koj tau qhov peb qho trade lawm no ces 30 hnub xwb, Tus yees tias koj tau ob qho tsheb lawm. Tus yees tias kuv twb ua tau peb lub hlis, tus yees na, ua tau peb lub hlis lawm. Es kuv cov nyiaj twb nce txog no kws kuv muab rau 1000 tso, kuv cov nyiaj twb nce txog no kws 2000 lawm ntxawm yom. Yog peb lub hlis lawm ces kuv cov nyiaj twb nce txog no kws 2000 tawm mus rau 3000 hov ze qhov no lawm. Ces yog tias lawv tias yog thaum koj tau qhov trade thib peb na, trade thib peb no ces qhov trade thib peb no ces 30 hnub xwb ces koj cov nyiaj yuav nce ob toj ntxiv os. Tsis 60 hnub lawm tiam sis 30 hnub lawm. Thaum kws koj tau qhov kws additional lawm no ces qhov no yog koj cov nyiaj nce sai dua na. Ces qhov kws tab kuv hais ne, nws provide ob qho txhua txhua hnub na, txhua txhua hnub os. Yog tias koj coj cov tib neeg, koj muab cov nyiaj tso ntau zog ces koj tau cov nyiaj ntau zog thiab no xwb mas. Tiam sis mas lawv tshuav pub tias lawv tias 300, qhov tsawg kawg nkaus, qhov siab kawg nkaus yog 5000. Yog koj tso tshaj 5000 lawm mas koj yuav tsum hais tus uas coj koj mus los mus, es kom nws hais mus rau tus tswv tias, o, nws xav tso ntau no ces yuav tsum, peb yuav tsum tau hais rau tus tswv, es nws tias koj xav, tus yog li koj xav tso 8000 xav, tab sis koj xav qhov siab tshaj plaws 5000 tab sis koj xav tso 8000 ces koj yuav tsum hais rau peb os, ces peb los hais rau nws ces, o, tus no yuav tso 8000 na ces tus tias approve tuaj, tso cai tuaj ces peb txais muab tau koj qhov ntawd coj tso na, ok. Ces qhov no lawv tias share and recommend friends to join PBG to get referral bonus. Nws tias qhov no na, yog hais tias koj nkag los koj tias koj ua koj xwb los tau, tiam sis koj tias yog koj xav coj tib neeg los, nws thaum koj coj tib neeg los na, ces koj tau ib co lawv hu ua referral bonus, ib co ntxiv los thiab, yog trade, additional trade rau koj na. Ces nyob ntawm koj tso xwb, yog koj tso 5000 no ces koj tau cov referral cov bonus ntau zog ib pliag kuv li tham na, ok. Nws tias koj form a team of five people, ces koj tau cov nyiaj, transaction cov bonus dividend. Yog koj tau tsib tug, yog koj tau tsib tug lawm ces thaum ntawd ces koj tau nyiaj hli noj lawm os. Koj tau tsib tug lawm txhais tau tias thib cuaj lawv muab 30, thib 19 lawv muab 30, thib 29 lawv muab 30, ces qhov no lawv muab txhua txhua lub hli rau koj noj lawm na. Ntxiv rau koj cov trading thiab lawv muab ib zaug rau koj ntxiv thiab, ces qhov no lawv hu ua bonus los na, cov no mas txhais tau nyiaj hli lawm. Ces nws tias yog hais tias thaum kws koj tso na, txhua txhua cov los mus tso yog 500, 500 dollar cov sau na, ces nej ob leeg yuav tsum tau txais cov additional reward na. Ob leeg no mas cas koj los koj tau txais, koj coj ib co los nws tau txais, koj los tau txais ntawd, uas tus uas koj coj los nws tseem tau ib co additional thiab reward. Ces qhov ntawm no no ces lawv no lawv tias lawv tsis xav yog tias koj yog pab pawg neeg twg, lawv qheb dav dav na, lawv qheb dav dav rau txhua leej txhua tus os. Lawv tsis tias koj yog pab pawg neeg twg, koj yog coj no kws yam kev cai dab tsi los yog kev dab kev qhua dab tsi los koj yog poj niam txiv neej los yog koj hnub nyoog laus los hluas, neeg txhia qab los tsis yog no, lawv yeej tau txais txhua leej txhua tus na. Ces qhov no no nco ntsoov tias BG Group qhov no has a large number of talents involved in data analysis. Nws muaj ib pab tib neeg na, lawv hu ua broker na yom, cov no yog ib co uas lawv no mus pab trade rau peb os. Ces thaum kws lawv trade rau peb ces lawv tsuas xa ib tug code rau peb ces thaum peb xa, peb tsuas copy thiab coj mus paste, copy paste xwb os. Ces yog li no thiaj peb qhov rate na, tab tau kuv tias 99.6 tiam sis mas nco ntsoov tias 100% na, tiam sis lawv tsis kam mus hais 100% no, 99.6. Ces nco ntsoov tias peb muaj qhov no lawm ces peb muaj qhov signal no ces signal no koj ua rau koj lub computer los tau na, uas koj muab tso rau koj lub phone koj qhov twg los koj ua tau tag nrho os. Ces lawv thiaj flexible na. Ces nco ntsoov hais tias lub sij hawm no cov ua cov nyiaj no no ces koj tso nyiaj ntau zog los koj tau ntau, koj tso 300 xwb los tau, 500 los koj tau ntau zog. Ces qhov no nws tias everyone is free, but willing to pay and to get you together. Nco ntsoov tias lub no mas lawv tsis hais tias koj yuav kom ntiav tib neeg es koj li mus nkag, nws tsis yog qhov no. Koj tso nyob ntawm kws koj tus kheej xwb, koj tso 300 ces vim rau qhov tias lawv muab 1% ntawm kws koj cov nyiaj mus trade xwb na. 1% ntawm koj cov nyiaj xwb ces trade ces yog koj tso nyiaj ntau ces lawv muab ntau, koj trade koj tau cov faj ntawd los yog cov paj laum ntawd ntau dua, koj tso nyiaj tsawg ces koj tau tsawg no xwb mas, ok. Ces li kws tab kuv hais nej na, the minimum yog, nws kws yog 300, qhov siab tshaj plaws 5000, 5000 no. Koj tso tshaj 5000 mas koj yuav tsum tau mus hais rau tus ntawd nws thiaj pom qab ua rau koj na, ok. Mas nws tias qhov return rate yog 60%, qhov tsawg kawg nkaus na, tiam sis mas lawv yog 60, tiam sis mas peb ua no ces feem ntau peb yog 61, 62, 64, tej zaum 65, 67 tej thuaj percent los thiab. Ok. Ib no kuv qhia nej, ok, koj tso 300 nyiaj, koj yog tus los nkag. Nej muab nej lub mic tua mas. Nej cov nkag los es tsis tau noog dab tsi ces nej muab nej lub mic tua tso es ces yawg hlob qhia tso. Ok, ua tsaug ntau. Ok, thaum kws koj nkag los na, yog qhov no yog tus nkag os. Zoo li kuv txais, kuv yog tus uas twb nyob rau hauv lawm na, ok, kuv nyob rau hauv ntej lawm. Ces kuv, no kws coj ib tug neeg los nkag na, es tus nkag nws los 300 dollar. Kuv tau 15, kuv yog tus coj los kuv tau 15 dollar, tus nkag los tau 15 dollar. Uas yog tias kuv yog tus coj tau ib tug tib neeg los nkag nws los 500 ces kuv tau 25 dollar, tus ntawd nws tau 25 dollar. Yog kuv coj nws los nws tso 1000 no ces kuv tau 100, ces tus ntawd tau 50. Ces qhov no mas lawv thiaj txhais no, lawv thiaj hais tias tus refer no, refer yog tus yog kuv xub xub nkag los na yom. Kuv xub xub nkag kuv coj tau tus ntawd ces kuv tau 10 percent no. Tus new user, new user ces tau 5% na. Ok, kom nej paub qhov no ces yog li no mas lub koom haum no mas lawv tseem hu ua yog ib lub private xwb, tsis tau yog public na. Yog li hnub no kuv qhia tas rau nej os, nej xav tias nej nkag nej xwb no los nej nkag tsis tau li na. Yuav tsum yog tus tib neeg uas coj nej thiab los yog nej paub, nej coj nej los, nej los nkag ntawm kws nws los mus rau thiaj tau xwb. Yog tias hnub kuv qhia tas ces nej pom tias nej cia nkag nej, nej nkag tsis tau li os. Vim rau qhov lawv yuav tsum tau tus invitation code na, kws lawv caw yus thiab lawv coj yus mus nkag na, thiaj nkag tau na. Ok, nco ntsoov tias lub no tseem yog private xwb, lawv ua tsis tau public na. Ok. Ok, thib no kuv piav qhov no kom nej pom, kom nej paub meej tias zoo cas na. Ok, thaum koj nkag los lawm no ces koj tso 500 xwb los yog xwb tso pes tsawg los xwb. Tab sis yog koj nkag koj xwb no koj tau ob qho xwb na. Ok, nco ntsoov tias koj tau ob qho kws lawv hais tias no kws yus qhov fixed trading no xwb. Tab sis thaum kws koj coj tau tsib tug tib neeg los rau ntawm koj na, koj coj tau tsib tug lawm ces lawv muab koj nce los mus ua manager lawm na. Koj yog tus manager lawm ces koj tau noj lawm, koj tau nyiaj hli noj lawm. Nco ntsoov tias thaum koj los txog ces yog koj coj tau tsib tug tib neeg los nkag rau koj thiab no ces koj tau 30 dollar rau hnub vas thib 9. 30 dollar vas thib 19, 30 dollar vas thib 29, txhua txhua lub hlis uas lawv muab ib zaug mas yog muab 100 dollar. Koj tau point 50%, tsis tau yog 1% thiab, ib ntsab, point 50% ntawm koj cov tib neeg uas los nkag ntawm koj hauv qab na. Ces qhov no koj tau txhua txhua lub hlis na. Qhov no uas yog koj tau level 2 lawm, level 2 txhais tau tias koj muaj ob tug tib neeg nyob rau ntawm kws koj coj tau los na, es lawv coj tau ib tug coj tau tsib tug, tus coj tau tsib tug ces koj level 2 lawm. Ces koj tau 150 dollar rau hnub vas thib 9, 150 vas thib 19, 150 vas thib 29 txhua txhua lub hlis uas lawv muab ib zaug yog 300 rau koj. Ces txhais tau tias ib lub hlis no koj tau 450 dollar txhua txhua lub hlis ntxiv rau koj cov trade thiab. Ces level peb los tib yam, plaub los tib yam thiab mus rau rau los tib yam, tiam sis mas muab hais tias kuv muab hais ib qho rau qhov kws level plaub lawm na, level plaub lawm no koj tau coj tau plaub, tsib tug no, muaj plaub tug, ib tug coj tau tsib tug, ib tug coj tau tsib tug, coj tau tsib tug, plaub tug no na, coj tau tsib tug los thiab na. Ces txhais tau tias koj tau 2.5% na, 2.50%, 2.5% noj tag nrho no kws koj pab thim ntawd. Tsis tas li, vas thib 9 koj tau 1200, vas thib 19 koj tau 1200, vas thib 29 koj tau 1200. Qhov nim no mas tsis hais teb chaws Amelikas no, txhua txhua lub teb chaws na, nws base rau kws nej cov nyiaj nyob rau nej lub teb chaws xwb os. Tab sis qhov no mas yog base rau cov nyiaj dollar no na, nyiaj dollar nyob rau teb chaws no na. Vas thib 19, vas thib 9 koj tau 1200, vas thib 19 koj tau 1200, 29 koj tau 1200. Ces lawv muab ib zaug yog 2000 no kws rau koj, ces tua yas tias lub hli no koj tsis ua, koj tsuas tau koj cov nyiaj hli ces twb 3600 lawm, 3600 lawm txhua lub hli ntxiv rau koj cov trade thiab koj cov tib neeg uas los ntawm koj na koj tau 2.5% na, noj ntawm koj cov tib neeg thiab. Ces yus cov tib neeg yim coob no ces yus yim tau ntau los thiab. Mas yog li no, cov no mus ua tib yam nkaus tab sis los txog rau level xya na, level xya no, level xya no ces qhov no no kuv ntseeg tau tias txhua txhua lub teb chaws los lawv muaj tib yam, tib yam nkaus os. Nws cov tsheb los tib yam, lawv yuav tsum tau mus rau tid, tua yas Thaib teb los lawv yuav tsum muab base rau tias teb chaws Amelikas no mus rau sab tid koj thiab mas yom. Koj nyob level xya lawm no ces koj muaj xya tug direct, xya tug nyob kiag ntawm koj na. Lawv ib tug tau tsib tug, tug tau tsib tug, tag nrho cov ntawd thiab lawv build lawv ib pab team tib si na. Ces yog li no ces koj tau ib lub hlis na, vas thib 9 na, vas thib 9 koj tau 10,000 na, 10,000 dollar na, ok. Vas thib 19 koj tau 10,000 dollar. Vas thib 29 koj tau 10,000 dollar. Ntxiv, lawv muab ib zaug koj yog 25,000. Thiab koj tau 4% ntawd, thiab tsis tas li ntawd na koj nyob level xya os. Ces lawv kom koj mus nrhiav ib lub tsheb nyob lub lab ntug los xij, hom tsheb no tsis los xij na, 70,000 mus rau 300,000 na, lub tsheb tsaug tus nqe no na. Koj mus nrhiav tau lub tsheb ntawd ces koj mus hais rau tias lawv mam ua ntaub ntawv rau koj, ces lawv xa nyiaj tuaj them lub tsheb no ces lawv mam ua ntaub ntawv rau koj xwb. Ces koj mus coj koj lub tsheb no xwb. Tsis tas li ntawd, twb tsis tas rau level xya thiab. Yog mus level 12 lawm no ces, yog level 12 lawm no mas lawv tseem yuav lub tsev yog 3 lab rau koj na, tsev yog 3 lab rau koj. Ces koj twb tau tias vas thib 9 na, koj tau 1 lab, vas thib 19 1 lab, 29 1 lab. Ces lawv muab 2 lab rau koj ib zaug. 10 lab no, 10 lab ib zaug. Vas thib 9 10 lab, 29, 20 lab, 10 lab thiab, 29 10 lab thiab, ua lawv muab ib zaug yog 20 lab rau koj. Nej paub tias yog vim cas nej pom cov nyiaj no tau no? Ua tab nej twb pom, kuv qhia rau nej tias lub BG no na, peb tau 60% tab sis lub BG no twb tau 40% los ntawm peb thiab na. Ces yog li no mas lub no lawv thiaj muaj nyiaj, thiaj ua tau nyiaj na. Uas yog tias lawv muab cov mas lawv cia li ua tias ok li, nej tso nyiaj tuaj xwb ces tau nyiaj, tso nyiaj tau nyiaj, tab sis mas lawv yeej tsis qhia tus lej zoo zoo tias ok, nej xa tuaj nej tau pias, peb lub tus tswv ntawm kws lub lag luam no peb tau cas, ces peb tsis paub, tab sis lub mas peb paub meej meej tias peb tau 60% lawm los, tab sis lawv twb tau 40% lawm ces peb tso ntawd thiab. Ces yog li no lawv thiaj muaj nyiaj los mus them peb li ntawd no na. Ces no na, qhov nim no ces ho muab sau ntawv lawm ces txhais mus tib yam nkaus li ntawd thiab na, ok. Ces cov ntawm no no ces lub lag luam no kev kws peb tau nyiaj no ces tau zoo li no. Es kuv muab tham me me li no rau nej xwb, nej seb nej puas muaj question los yog puas muaj tej yam lus tsis xav nug, xav paub txog na. Yog tsis paub, tsis tas li no nej xav tias muab tham no nej txaus siab nkag no ces yog leej twg yog tus qhia rau nej no ces nej los mus nkag ntawm rau tus ntawd los thiaj nkag tau. Nej yuav nkag nej tsis tau na, yuav tsum nkag tus uas coj nej los es nej mam ua cov ntaub ntawv rau nej, nej thiaj nkag tau na, ok. Ok, seb nej puas muaj lus tsis tham lawm. Puas muaj tej yam tsis nej xav paub ntxiv los nug kuv los tau mas na. Kuv muab qheb rau nej txhua leej txhua tus li os na. Nyob zoo os. Xav nug ib qho tias lub lag luam no nyob rau sab teb chaws twg na? Yog tus tswv tiag tiag ces yog pib rau Askiv teb tuaj na, ces lawv tuaj, lawv nyuam qhuav tuaj lauj nyob rau teb chaws Amelikas no tau 3 xyoos dhau xwb os. Ces lawv daim contract nyob rau teb chaws Amelikas no ces lawv ua li kws 10 xyoo, tiam sis mas tsis tas li ntawd lawv muaj nyob rau 30 lub teb chaws los tseem tshaj zog 30 lub teb chaws no thiab os na. Lub lag luam no ua kawg kav txog dab tsi tiag tiag os? Crypto os. Crypto os. Kuv kuj tsis tau hais tias crypto no nws yog li cas thiab, koj qhia me ntsis pem lawm. Crypto no mas zoo, crypto no mas nej yeej twb pom tau tias thaum ua ib yam li cov tub lag luam cov uas muaj nyiaj yom, ces crypto no mas ib qho kws nws tsis, koj muab koj cov nyiaj coj mus, lawv mus ua lag luam coj mus rau tom crypto tod no ces lawv li mas crypto no mas muaj tiag tiag no ces ib yog nyiaj thiab. Tiam sis mas tiag tiag mas cov crypto no tseem muaj nqe tshaj, no muaj tias base rau cov, lawv hu tias dollar value yom. Ces zoo no peb lub no mas kuv tsis paub tias saum koj puas tau hnov dua crypto dua. Kuv yeej hnov lawm, kuv yeej hnov lawm thiab no xwb. No kws crypto no mas yog koj mus yuav lawv cov nyiaj lawv hu Ethereum lauj, los yog no kws BTC lauj, tej qhov no na ib co nyiaj los mus rau qhov ntawd xwb na. Koj li mas muab tias los hu digital, cov nyiaj digital, nws kuj tsis yog tias muab hais tias koj yuav tsum tau peb muab cov nyiaj coj mus rau tom crypto ces peb coj mus yuav lawv cov lag luam tod, cov digital na, money no ces lawv li muab transfer rov qab los mus rau peb ces lawv li muab tig los mus ua nyiaj ntsuab rau peb no na. Li ntawd puas yog? Kuv xav nug hais tias lub lag luam no nws lub sij hawm lawv kam nrus ho ntev os? No nyob rau teb chaws Amelikas no, koj nyob teb chaws Amelikas no yom? Kuv nyob teb chaws Nplog. Ok, koj nyob teb chaws Nplog no mas, teb chaws Nplog no mas tej zaum lawv kuj launch los ntev lawm thiab na, tej zaum lawv ua tau ntev los kuv kuj tsis paub tias nyob teb chaws Nplog ntev cas lawm. Vim rau qhov lub no mas lawv nyuam qhuav yog tuaj ua teb chaws Amelikas no tau 3 xyoo ntau xwb, tiam sis lub no yog lawv twb ua yog 2000 tawm los, tab kuv muab ua yog 2018 sub os los cas. Ces lawv twb pib nyob rau sab Europe tid mus rau sab Asia kuj ntev lawm thiab os. Uas nyob rau teb chaws Amelikas no nyuam qhuav pib tau 3 xyoo ntau xwb na, 2018 los lawv pib lawm mas. Yog ces nws yuav nyob txog li Ces tsawg xyoo tom ntej no? Zoo no lub no mas lawv, tus tswv mas nws hais tias vim rau qhov peb sawv daws mas ua neej nyob no ces hais txog lub nyiaj txiag no ces ib qho qhov ua rau peb txom nyem kev nyiaj txiag ces nws lub zeem muag tias los mus pab peb txhua txhua tus tsis hais neeg tsis yog neeg txom nyem kom muaj noj muaj haus no ces nws los mus pab, nws los tsis tsa lub ntawm no lub crypto ntawm no ces no kws nws yeej tsis paub tias ua, nws contract tias nws ua, ua tau mus ces nws ua mus li no xwb na. Nws tsis muaj ib hnub kws nws tso tseg os. Tab sis thaum kws nws tsis tsa lub no kiag xwb na, nws muaj twb yog muaj 300 tawm tus cov tib neeg uas tau nyiaj, cov nyiaj lab rov sau lawm xwb na, ua lawv millionaire na yom. Ces yog ib lub lag luam tsuaj ntseg rau qhov lawv ua muaj ntaub ntawv na. Ces kuv pom tau tias yog ib lub lag luam kom tsuaj ntseg heev nyob rau, raws kws kuv tau ua los mus tau ntau lub xyoo thiab kuv tshawb tau ntau lub xyoo los ces lub no yog lub uas kuv pom tau tias ib nyuag tsuaj ntseg zog no na. Yog kuj tsis paub hais tias lag luam no ces qhov tseem ceeb tiag tiag ces pheej ntshai tsam ib ntsis ces thaum yus tsis tau ua ces lawv kuj hais muaj tseeb tab sis mas thaum koj ua kiag mus lawm no ces tsis pes tsawg hnub xwb ces twb ho lub liam thiab na yom ces peb kuj raug dag ntau los poob nyiaj ntau lub lag luam los ces kuj ntshai thiab. Ces kuj xav paub hais tias ntxim puas yog nej cov ua ua ntej lawm ho puas ntxim li tias lub lag luam no yuav nyob ruaj khov na yom, yog tias ntxim yeej ruaj khov thiab no ces kuj xav los ua thiab na. Ua li kws peb hais, kuv pheej rau cov phooj ywg yom, txhob mus hais cov lag luam kws nyob rau huab cua no los yog yus ua tab laj los yog tib yam na yom. Koj txawm ua tab laj los peb paub tias xyov, kws tsis paub tias kav ntev los luv yom. Koj txawm mus ua lub tab laj mus xwb los thaum kws koj mus tau ces mus tau, tej zaum kws koj ua mus sau lawm koj kuj tso tseg los muaj thiab, kev lag luam mas zoo li ntawd na. Lub no los yog ib lub lag luam raws kws kuv pom tau tias nws yeej pab tau tib neeg coob li ntau tus lawm, uas peb cov Hmoob kiag xwb los thaum kws peb nyuam qhuav los ua kiag tau, poj niam wb los mus ua so, kuv poj niam ua thawj pib kiag yog lub 12 hlis ntuj vas thib 13 na. Lub xyoo tas los no vas thib 13, wb ua txog lub sij hawm no ces nws kuj tso nws cov nyiaj los tso tau lawm. Ho muaj tus ntxhais nyob rau hauv ua rau lub no los nws twb tso tau ib txhiab tawm lawm thiab ces zoo kws yog nws ua, peb ua yog lub no koj ua tas koj tso tau cov nyiaj tas li thiab ces li kws kuv pheej hais rau cov phooj cov ywg na. Yog hais tias tsis tshua ntse pes tsawg los nej tso tus yam kuv muab tias tso 500 no, muaj ib qho yooj yooj yim xwb ntxiv yom. Nej tso 500 es yog tias ib hlis ntawd na, ib hlis ntawd, ob hlis na, ob hlis txog ob hlis ntawd, lub no mas koj tsis yog koj tso hnub no koj tso hnub no na. Koj tso hnub no, tag kis koj tso ces lawv yuav txiav 20 percent na, ntxiv rau qhov kws 10 percent, 12 percent thiab, ces tag nrho 32 percent no vim rau qhov lawv hu ua tias anti money laundering na. Nyob rau rooj teb no ces yog koj muaj ib co mas lawv mus ua yeej ua tshuaj lauj, ces lawv tau nyiaj ntau ces lawv xav muab cov nyiaj coj mus zais rau no kom lawv mam tig rov qab los ua nyiaj zoo no mas. Ces lawv muaj ib txoj cai li no ces yog koj tso yog tias yuav tsum yog 60 hnub no li mam tso tau na. Ces yog li ntawm no no ces lawv muab qhov anti money laundering nyob rau txoj cai no, ces yog koj xav tias koj tso los tau, tab sis koj tso hnub twg ces lawv, koj tsum tau rau nplua qhov kws 20 percent coj los rau txoj cai ntawd lawm. Ces yog tias tus ua li kws kuv hais rau nej, yog nej tsis ntseeg los tso li kws 5000 no kom 50 hnub na yom, ces nej tau 10,000 lawm na. Nej tso 5000, tso 50 hnub nej cov nyiaj nce mus rau 10,000 lawm ces nej tso 5000 tawm tseg 5000 coj los mus kiv rau hauv xwb los yeej tau na. 50 hnub no xwb twb tsis ntev na yom. Ces nej tso 5000 rau 50 hnub ntawd nej tso nej cov nyiaj tso 5000 rov qab los ces tseg 5000 nyob rau hauv kiv rau nej xwb los qhov no no yog ib ib qho lub tswv yim zoo rau nej thiab kom nej cov nyiaj ua hauj lwm rov qab rau nej xwb no na, es kom yus txhob paub no na. Qhov yog es kuv nug koj lub lag luam no nws muaj tsawg tus nqe rau yus nqe npe os? No kws tsis cas, nws qhov tsawg kawg nkaus yog 300 dollar. Qhov siab tshaj plaws pub koj tso txog 5000, tab sis koj xav tso tshaj 5000 no mas koj yuav tsum tau hais mus rau tus tswv os na. Los yog hais rau koj tus coj na, tus uas coj koj nkag los na, es nws hais rau tus tswv nws tias ok, kuv muaj ib tug uas nws yuav los nkag tshiab no nws xav tso 6000 los 7000 los no ces nws tus tid mas nws sau ntawv tuaj tias ok, tso tau na mas yus tso tau thiab os na. Tus tswv na. Ntawm koj hais tus tswv ntawm lub lag luam no los yog tus coj yus los na? Tus tswv ntawm lub lag luam. Tus tswv ntawm lub lag luam no ces lawv tso pub koj tso 300 dollar mus tso 5000 dollar xwb na. Uas tshaj 5000 lawm koj yuav tsum sau ntawv mus tso hais rau tus tswv ntawm lub lag luam no. Yog li ntawd, lub lag luam no koj tso nyiaj mus rau hauv ces nws txiv nws yeej ua nyiaj tuaj nce, nyiaj tuaj txog li los nws yeej tsis lawv mus ua li dab tsi. Lawv hu ua daily compound na, daily compound no mas zoo no. Tua yas hais tias koj tso rau hauv, koj tso muab, kuv muab qhov tua yas rau koj na. Koj tso 5000 ces lawv muab koj qhov 50 dollar coj los ua luam rau koj na, ok. Ces 50 dollar coj mus ua luam no ces tej zaum koj twb tau kam lais li kws, muab tias kuv qhov yooj yooj yim, koj muab, lawv muab tso muab 50 dollar ntawd coj mus ua luam, ces koj twb tau tso ntawd ces tej zaum koj twb tau 30 dollar na, ok. Ces koj twb yog tau 530 los. Ces lwm, ces no yav sawv ntxov koj twb tau 530 lawm ces lawv muab koj qhov 530 ntawd, 5030 ntawd coj los mus ua luam rau koj lawm. Ces lawv hu ua daily compound ces nce nce mus ces tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces koj twb tau no ze 10,000 lawm. Tus yog ob lub hlis xwb koj twb tau 10,000 lawm ces lawv hu ua daily txhua txhua hnub ces lawv muab ntxiv mus ntxiv, ntxiv coj mus ua luam, ntxiv coj mus ua luam xwb na. Ces lawv hu ua daily compound no na. Yog li no ces lawv thiaj tias koj tso 5000 ces 50 hnub lawv tias 50 hnub ces koj yuav tsum tau 10,000 lawm no na. Koj hais tias yus tso li 5000 rau hauv ces nws muab li 50 los, 50 dollar coj mus nqis ua lag luam los cas no? Qhov ntawd mas lawv coj mus ua trade no, lawv hu ua trade no na yom. Trade no ces coj mus ua lag luam rau koj lawm. Vim rau lawv muab 1% ntawm koj cov nyiaj ntawd mus ua lag luam xwb os. Tab sis mas koj cov nyiaj hauv mas yeej nyob hauv li os, 5000 ces 5000 nyob hauv li na, ok. Koj cov nyiaj 5000 ces 5000 nyob hauv no na. Lawv tsis muab koj cov nyiaj no txiav tawm, lawv rov qab muab cov nyiaj tso rau yus. Koj cov nyiaj koj muab cov li nyob hauv rau muaj qhov ntxiv nce tuaj xwb os. Ces yog hais tias tso li 5000 ces 60 hnub, 50 hnub los? 50 hnub tiam sis kuv muab tias koj muab thim tau tias 60 hnub kiag no mas. Kuv txoj sia tsis tu lawm xwb, thov koj tso kuv los. Yog tias 60 hnub ntawd no ces twb tau 10 phav lawm los? 10,000 los. Tau 5000 ntxiv yus qhov 5000 thiaj 10 los yog tias 10,000 ntxiv yus Cov no mas koj cov paj laus los xwb os. 10,000 no yog cov paj xwb los? 5000 los ntxiv ces cov paj laus, koj qhov ces 5000, tiam sis koj qhov 10,000 ntawd, koj tau 5000 thiab qhov paj laus na. Tseem zoo nkaus li hnov koj tsis zoo na. Kuv poj niam nws qheb nws lub no thiab. Hnov tseeb os? Hnov tseeb zog. Ok, zoo no koj muab 5000 na, ok. Koj muab 5000 ces no kws koj tau cov paj laus los na, tau cov paj no ces 60 hnub xwb ces koj twb tau 5000 ntxiv ces muab ntxiv koj qhov thiab tag nrho ces yog tau 10,000 lawm no na. Ces tau li ntawd pais lawb lawb li los? Yeej tau, lwm hnub ces 10 hnub ntxiv, 50 hnub, 60 hnub ntxiv no yom, 60 hnub ntxiv ces koj twb 10,000 ces 60 hnub ces koj tau 20 txhiab lawm no na. Ces yog koj tsis rho ces pab haj yam nce siab tuaj los? Yog mas. Yog hais tias koj tso nyiaj, ces nyiaj tuaj txhua txhua hnub li, txhua hnub tuaj li lawm. Koj tso na ces nws ua hauj lwm tas mus koj li. Lawv kam nuv sij hawm li cas thiaj pub yus rho no? Nws kws 50 hnub. 50 hnub ces lawv pub yus rho los? 50 hnub. Hnub no ces yus rho ces lawv tsis txiav yom? Lawv txiav 12 percent no. 12 percent no. 12 percent no mas kuv twb tham rau nej, 12 percent no mas lawv txiav tso lub DSJ os. Lub DSJ no mas lub uas tuav yus cov lag luam na, tuav yus cov nyiaj na. Muab hais tau tias zoo li peb teb chaws Nplog no es xiam qhaj tha niam yom? Yog mas. Qhov tseeb qhov ko mas. Yog li ntawd ko ces peb lub lag luam no ces ua li kuv pheej rau lawv ko yog ib lub uas no kws nws, koj, li kws Meskas hais no yom, yus muab yus cov nyiaj coj los mus ua hauj lwm rau yus no na xwb na. Yog tias yus tsis coj laib neeg li los yus tso nyiaj rau hauv xwb los yeej tau nyiaj tuaj, mus lub lub li lawm no yom. Ib hnub lawv pub koj mus ua lag luam ob zaug no mas, tso trade rau koj ob zaug no mas. Uas yog koj coj tib neeg coob tuaj los ces koj tseem tau koj cov percent los ntawm koj cov tib neeg los thiab os. Yog yus coj tau ib tug, yus ho tau nyiaj li cas? Zoo no, koj yuav tsum coj tau tsib tug los ntawm koj na. Koj coj tau tsib tug los ntawm koj los no ces koj tau ib ntsab percent ntawm kws koj cov tib neeg ntawd los thiab os. Thiab tsis tas li no, kuv muab piav nyob rau teb chaws Amelikas no ces vas thib 9 koj tau 30 dollar, vas thib 19 koj tau 30 dollar, vas thib 29 koj tau 30 dollar, txhua lub hlis no na. Tsis nkag siab zoo qhov koj hais ko no, koj coj tau tsib tug li no ces koj yeej tau txhua txhua lub hli li los? Txhua txhua hli os. Nws tsis yog tias thaum twg koj coj tau ces koj tau nyiaj thaum ntawd es dhau ntawd koj tsis coj laib neeg nws tsis tau nyiaj lawm. Nws tsuas yog koj coj tau tsib tug xwb ces lawv ua nyiaj hli lawm no mas, lawv ua nyiaj hli rau koj lawm no mas. Yog koj coj tsis tau tsib tug ces tsis laib nyiaj hli. Ces thib no kuv muab qhov no qhia rau koj na, kom nej pom na. Tiam sis yeej yog los nqi 500 dollar ib yam thiaj laib nyiaj hli los? 500 xwb os, nej saib qhov no na. Koj coj tau tsib tug os, tsib tug los no na, tsib tug los no ces koj tau 30 dollar rau hnub vas thib 19 na. Nej pom as? Brother, koj twb tsis tau share twb tsis pom na. Ok, kuv share ua nram qab na. Pheej ntsog ntsog nej tham ces txawm zoo siab tsis nco qab share thiab ne. Ok, thib no pom na yom. Nej pom los? Ok, thib no kuv qhia qhov no nej na, ok. Ok, yog coj tau tsib tug los na, qhov no tsib tug os. Ces thaum kws lawv qhov mas lawv hu ua manager lawm na, yus yog ib tug nai nyob rau hauv no lawm na, ok. Koj nyob rau ces koj coj tau tsib tug ces koj nyob level 1 na, thawj thawj qhov saum no yog qhov level 1 na. Thawj thawj qhov yog qhov level 1 os. Koj coj tau tsib tug los, ces npaj no ces koj tau 30 dollar, 30 dollar. Qhov no mas kuv muab piav nyob rau teb no na, ok. Teb chaws Nplog los kuv yeej ntse tau tias lawv yuav muab ua tib yam no thiab na. 30 dollar rau hnub vas thib 9, 30 dollar vas thib 19, 30 dollar vas thib 29, txhua txhua lub hli rau koj na. Lawv muab ib zaug yog 100 dollar rau koj ntxiv os. Ces txhais tau tias thaum kws koj coj tau tsib tug kiag ces txhais tau tias koj tau 190 dollar tam sim ntawd kiag na. Ces tom qab ntawd lawm ces vas thib thawj lub hlis no ces lawm koj tau 190 dollar. Uas tom qab ntawd lawm ces lawv li mas muab vas thib 9 lawv muab 30 dollar koj, vas thib 19 lawv muab 30 dollar koj, vas thib 29 lawv muab 30 dollar koj, txhua txhua lub hlis lawm. Uas yog koj pab uas koj coj los na yom, pab uas koj coj los no ces koj coj tau plaub tug nyob rau ntawm koj, plaub tug, plaub tug no ib tug coj tau tsib tug, ib tug coj tau tsib tug, ib tug coj tau tsib tug, ib tug coj tau tsib tug los thiab na. Ces plaub tug ntawd ces no kws koj nyob level 4 los ces txhua txhua lub vas thib 9 los koj tau 1200 dollar, vas thib 19 koj tau 1200 dollar, vas thib 29 koj tau 1200 dollar, ces txhais tau tias koj tau 3600 dollar txhua txhua lub hlis na. Tsis tas ntawd lawv tseem muab yog 2000 rau koj ib zaug ntxiv, ib zaug rau koj thiab. Ces tsis tas li ntawd koj tseem tau koj cov kws txhua txhua lub ib hnub no koj trade peb zaug os. Yog koj tau qhov level 4 no koj trade peb zaug os. Ces tsis tas li ntawd koj tseem tau 2.5% los ntawm koj cov tib neeg uas los nkag ntawm koj thiab. Ces txhais tau hais tias ib lub hlis no koj tsis xav yuav los koj yeej tau 5000 na yom. Ib lub hlis no koj tsis xav yuav los koj tau 5000 dollar na. Rau qhov no mas lawv yeej base rau cov nyiaj dollar nyob teb chaws no. Es kuv ntseeg tau tias nyob tim ko los tej nyob teb chaws Nplog los lawv li base mus tib yam li ntawd no na. Ces lub lag luam no ces txhais tau tias yog koj ua hauj lwm koj coj tib neeg los no ces yog vim cas lawv tsuas muaj qhov nyiaj no, vim rau qhov tias koj coj tib neeg los coob es lawv mus trade cov nyiaj nyob rau ntau ces koj yeej tsum tau nyiaj ntau yom, yog lawv los lawv tau os. Ces yog li ntawd lawv thiaj them tau, lawv thiaj li them nyiaj li ntawd rau yus no na. Yog hais tias ua li kawg txhua txhua lub, lawv ua, lawv pheej hais tias ok nej tuaj tsis tham ua, tsis tham ua hauj lwm li os. Txog caij lawv muab no ces qhov no mas kuv kuj tsis paub tias yog cas thiab lawv tias nej cov nyiaj, nej xa tuaj xwb ces nej nyob ces nej tau nyiaj li ub li no xwb, kuv tsis paub tias cas, tiam sis lub no mas koj yuav tsum tau hauj lwm na. Qhov ib yuav tau hauj lwm cas koj tau pab koj cov tib neeg thiab os. Qhov ob tuaj, txog lub caij sij hawm kws koj yuav trade, koj tau mus trade koj thiab os. Qhov trade no tsis cas lawv trade lawv, tab sis lawv xa tus code tuaj rau koj na, ces koj tsuas copy, koj kaij tus no, koj coj mus copy ces coj mus paste tom koj tus account xwb, txhua txhua lub caij nyoog thiab. Tsis tas li ntawd koj nyob level 1 mus txog level 7 mas txhua txhua hnub, txog hnub vas thib 9 na mas koj sau ib tsab ntawv mus rau nws tias ok, hnub no kuv vas thib 9 ces kuv ready rau kuv qhov dividend no na, kws kuv, no kws npaj tau rau kuv qhov nyiaj hli na, kws ntawd lawm na. Ces thaum kws zoo li no lawm no ces nws yog ib qho qhov kws nws twb yog yus ua hauj lwm thiab ces koj yuav tsum, thiab tsis tas li koj tseem mus hauj lwm pab koj cov team thiab no ces yog li no lawv thiaj muab cov nyiaj rau koj no na. Es kom sawv daws to taub tias lub no tsis yog tias peb muab nyiaj pov rau peb tsis hauj lwm os, peb yuav tsum tau ua hauj lwm me me thiab os. Pab yus cov team, yog tias tej thaum lawv tsis paub xais mus rau hauv los peb tau mus pab lawv xais thiab. Es yog li no lawv thiaj tsim nyog, peb thiaj tsim nyog tau txais lawv qhov nyiaj ntawd thiab no na. Es nej to taub txog qhov no as? Tsis nkag siab qhov koj tias xais na yom, ib yam li tias yus tau nias tas li los, npaj li tias yus nias tas li los? Ib yam li zoo no, qhov hauj lwm ntawd mas zoo no, thaum kws koj ua kiag no yom, ntawd no ces koj mus feem ntau mas lawv xa tuaj ces wb muab tus code no xa tawm tag nrho rau sawv daws os. Xa tawm tag nrho sawv daws ces nej tsuas copy no ces ib yam li koj mus, no kws nias tus code tom no yom, ces koj muab, no kws tus code no coj mus tso rau hauv tus code koj qhov trade no yom. Tab sis thaum kws nej nkag los lawm ces peb yeej qhia rau nej tias, ok, vib thi ua khiav txoj hauj lwm no khiav cas rau cas. Thaum kws nej nkag los lawm no ces txhua txhua hnub Monday ces peb qhia nej na, ok. Hnub no ces hnub uas peb los mus pab tsub neeg nkag rau nej xwb, ces nej muaj phooj ywg, muaj cov kwv tij los cov phooj ywg nws tsis paub no ces tuaj ces peb li mam ua qhia rau nej ces qhia rau lawv kom pab tsub lawv los nkag rau nej no xwb mas. Ces txhua txhua hnub vas cas ces peb mam qhia cov vib thi kws khiav lub lag luam no rau nej no na. Nws tsis nyuaj na, lub hnub no mas koj xuas koj lub foos xwb los koj yeej ua tau na. Tsis yog koj yuav computer li, ho yog tias koj muaj ib pab team coob coob koj tias hnub no kuv muaj cov team coob coob lawm no ces kuv yuav ua, nej xuas computer ua mas yooj yim dua. Uas yog tsawg tsawg no ces nej xuas lub foos ua xwb los yeej tau mas. Tsis tshua tau nkag siab zoo hais li. Koj twb nkag los tsis tau nkag? Tsis tau, kuv nyuam qhuav los kawm npaj no thawj thawj. Zoo mas yog li ko ces na, txhua txhua hnub Monday mas peb yuav qhia nej los mus khiav lub lag luam no na, ok. Zoo, hnub no yog hnub uas nej coj, kuv hais rau peb cov tib neeg uas hnub no yog hnub kws peb lawv hu Amelikas los yog tias recruit no xwb na. Ces no kws no yog kuv poj niam mam los piav cov vib thi no rau koj kom koj to taub zog. Ces kuv mas hais txog lub kws recruit no xwb os, ces kuv poj niam mam piav lub kws yog khiav cov hauj lwm no rau koj na, kom koj to taub zog na, ok, tus muam na. Ok, nyob zoo rau nej sawv daws. Nyob zoo, nyob zoo mas Lisa. Nyob zoo. Ok, so kuv tsis paub tias nej tham txog qhov twg tab sis mas no sister, koj tsis tau nkag los puas yog? Ces kuv piav me ntsis tias koj nkag los na yom, koj tso nyiaj koj tso li cas koj to taub qhov ntawd koj los? Puas tias peb lub company no mas nws los mus trade no mas tias los mus pauv no yom, los pauv mus los muab cov nyiaj, los muab koj qhov nyiaj coj mus pauv nyiaj ua cov nyiaj coin, Bitcoin loj no yom, ces lawv muab 1% ntawm koj qhov nyiaj koj coj mus nrog rau hauv na. Puas tias koj los koj nkag koj tso 500 xwb no ces lawv muab li, kuv share qhov picture no rau nej tias paub kuv hais dab tsi yom. For example tias koj nkag los hauv no na ces koj tso 500 no ces lawv muab 5% ntawm koj qhov nyiaj kws koj rau rau hauv yog 500 ces lawv muab 25 rau koj. Uas tus kws koj coj los ces lawv muab 25% thiab. Uas txawm tias koj nkag los koj rau 1000 no ces lawv muab 100 rau koj. Uas tus tib neeg kws nkag tshiab los koj nrog koj no ces lawv muab 50% rau koj na. Ces uas tias koj tso 3000 ces lawv muab 300 rau koj. Uas tus kws koj mus coj los lawv muab 150 no ces qhov no ces yog 1% ntawm qhov nyiaj 3000 no yom. Ces tsuas tias koj nkag los tias, ces koj tso 500, 5000 ces lawv muab 500 rau koj, lawv muab, ces tus kws koj coj nkag los koj ces lawv muab 25% rau koj. Ces no ces lawv muab koj qhov nyiaj coj mus pauv xwb na, ok. Lawv muab qhov nyiaj coj mus pauv ces nws pheej lawv hu tias compound no yom, compound ces koj muab cov nyiaj coj cov paj coj mus ntxiv rau koj cov nyiaj kws koj coj rau ces, for example, tas hnub no koj coj mus pauv koj tau 30 dollar no mas yom, ces tias koj tso 1000 rau hauv ces lawv koj tau tam sim koj tau 1030 dollar ces lawv qab coj, for example, ntawm 1% ntawm 1000 no ces yog 10 dollar xwb mas yom, ces lawv muab 10 dollar coj mus pauv ces lawv muab li maybe lawv 9 dollar rau koj yom, ces koj thaum koj tau 1000 thiab 9 dollar lawm ces hnub thib ob no ces lawv muab qhov 1000 thiab 9 dollar coj mus pauv ces koj tau li, koj tau 9 dollar ces koj tau 18 dollar ces koj tau 1018 dollar no pheej nce mus li no, nce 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 mus li no xwb ces lawv yeej lav hais tias tsuas tias koj muab koj cov nyiaj mus rau hauv no ces rau cov hnub ces koj cov nyiaj yeej double na, nws yeej ua tau ob npaug na. So, ntag kuv tsis hais rau tias koj los nkag na, koj tsis los nqis tes ua ces koj yeej tsis, koj pheej ua rau koj no yeej tsis to taub yom, tab sis koj nkag los ua lawm ces nws yeej yooj yim thiab mas. Puas yog li no koj tsis to taub tsis ntxiv xwb, hais tsis los kuv mam li piav ntxiv rau koj ntxiv na. Kuj tsis nco siab zoo thiab tab sis mas vim li tias no yog yus nqis npeev ntau ces yus coj tau ib tug los nqis npe no ces yus tau nyiaj ntau zog, ho yog koj los nqis nyiaj tsawg zog ces koj coj tau ib tug los koj tau nyiaj tsawg zog thiab puas yog? Yog mas. Ho txawm koj los ces tam sim no lawv muaj ib qho nyuag promotion yom, es hais tias txawm tias koj coj tej neeg los no ces koj tau li, koj tau lawv muab nyiaj rau koj na, lawv muab percent rau koj ntawm qhov nyiaj na. Ces txawm tias koj xav nkag los ces nkag los tam sim no rau qhov tias lawv qhov promotion no lawv muab txog lub 8 hlis vas thib, 3 hlis ntuj vas thib 8 mus txog vas thib 22 xwb na yom. Ces tsuas dhau ntawd ces lawv ho tsis muaj qhov promotion, koj ho tsis tau nyiaj, ho txawm tias koj nkag los es koj muab ua tam sim no ces lawv koj ho tau qhov no coj mus ntxiv rau koj qhov nyiaj kws koj coj los ces koj mus pauv es koj ho tau ntau zog no xwb. Yog yeej xav ua kawg tab sis mas nyob twb qhov tias tsis muaj nyiaj xwb, 500 dollar no es tau nyiaj kij pes tsawg li thiab. Kuv tsis paub thiab os, peb nyob kuv mas kuv yog tus neeg kws kuv tsis mus tuaj mus ua si sab tim ko ces kuj tsis paub tias lawv cov nyiaj pauv li cas na yom. Seb cov kws nej nyob hauv koj laj nej pheej mej paub txog, nej ho los teb tus system na. 500 dollar ces tej zaum poob li uas 11 12 lab nyiaj kij na. Yog hais tias yus ua li hais, yeej paub tseeb hais tias lub lag luam no nws yeej nyob rooj nyob qhov no, nws yeej tsis muaj qhov tias yus lub liam no yom, ces kuv tus lab no yus muab coj mus tso rau hauv los nws yeej ua nyiaj rau yus no tas mus li lawm ces yeej zoo kawg mas. Es kuv nug koj ib qho es npem li cas, tau koj tias xais no, yog tias yus yeej tau mus nias zoo yam ib yam li thaum ntawd lub es npas, yus yeej tau mus nias txhua txhua hnub los yog tias yeej tsis tau nias no? Peb lub no mas peb tsum tau nias na, ok. Rau qhov tias thaum koj nkag los ces lawv yeej lav, lawv muab ob tug, lawv muab cov trade no mas muab ib hnub ob zaug rau koj na, ces peb trade ib zaug thaum sawv ntxov ces ib zaug thaum yav tav su dua me ntsis ntawd yom, ces thaum twg lawv muaj lub sij hawm ntawd ces koj tsum tau mus nias, koj tau muab, lawv muab niag code, lawv muab ib niag leb na coj mus pov rau lub niag ib qho niag group ces koj tau mus copy tod los yom, koj tau mus copy tod, coj mus paste rau ntawm ib qho kws ib qho account yom, ces koj nias ntawd ces ntawd xwb, easy xwb no kuv koj. Tam sim no peb tham koj tsis paub tsis mas, for example na, kuv qhia koj, ok. Tam sim no mas peb lub no mas peb hu tias bond trade na, peb mus tsis lub niag ntsuab ntsuab no, ok. Ces lawv muab tus code rau no no sister, koj muab, lawv muab niag leb rau no na, koj paub niag leb no na yom, lawv muab niag leb no ces koj cia li mus nias es koj copy na. Koj copy tus leb no yog koj coj mus nrau rau ib lub niag, lawv muaj ib lub company hu ua DSJ no mas thaum no mas koj nkag mus, koj muab tus leb no koj coj mus zim rau tom lub no xwb na yom. For example li no, ok. Ces koj coj tus leb no coj mus khav rau ntawm no xwb, coj mus copy, coj mus paste rau qhov no xwb na. Ces koj pom ntawm tus npe ntawv daj daj nyob lub box es me me ntawd, es koj muab tus lej coj mus rau ntawd xwb ces koj ces nias confirm ces tas li ntawd xwb na yom. Ces no ces koj trade li ntawd xwb. Ces every day txhua txhua hnub peb ua the same thing xwb, peb ua zoo ib yam xwb os, ces copy paste, copy paste xwb. Ces koj saib na, kuv tam sim no ces kuv qhov nyiaj mas kuv kuj tsis tau ntau thiab tab sis tam sim no ces kuv tau 6041 dollar na. Ces qhov 6000 no ces lawv muab 1% ntawm kuv qhov 6000 no coj mus trade na. Ces tam sim no ces ib hnub no ces kuv tau li 36 dollar. Koj pom, koj pom qhov nyiaj ntawd? Qhov tias koj saib kuv tau Nej cov uas nej cov tsis tau noog no ces nej muab nej lub mais tua na. Nej cov tsis tau muaj lus noog no ces thov nej muab nej lub mais tua es peb thiaj li tsis hnov nej cov lus qab zib lawm na. Hello, thov nej muab nej lub mic muab mute, ok. Mute nej hnov nej peb hnov no thiab. Nyiaj ua no ces Sorry, sorry. Neb cia li muab mej lub, koj noj ces muab dua ib qho hauv los rhaub. Neb twb yog tus kho hauv ces neb muab mej ntawm koj xwb mas. Ces kuv sim saib yuav cov. Neb mej ntawm koj tau kawg. Neb yog muab rhaub xyaw yam ntawd na, koj muab ntse. Neb yog tus hauv ces neb muab mute tau mas, rau qhov peb hais los tsis hnov. Unmute themselves, mute, mute, unmute. Tsis tau paub play qhov no na, tau muab play rau. Rau qhov muaj ib txhia ces lawv tuaj ces lawv tsis, koj muab ib qho me me los ntxiv xwb ces txaus koj noj mas. Tsis noj los koj noj qhov no xwb nyaj txaus. Tus hais lus no yog twg na? React. Tus hais lus ntawd yog tus Oo no na, tus Oo no. Oo, 200, 200, the 30, she's still on. Nej tau muab nej lub mute tua, nej tsis tua ces peb, nej tham lus dab tsi peb hnov tas lawm na. Okay, I think tau, sure. Okay. All right. Ces sister, kuv show kuv qhov no rau koj na yom, ces no es qhov kws kuv qhov nyiaj no mas kuv tau hnub no xwb no mas kuv tsis tau 5900 xwb no ces lawv txawm muaj 1% na ces yog 59 dollar thiab 91 cent xwb ces lawv coj mus trade. Ces hnub no ces kuv qhov kws percent kuv tau hnub no ces yog 63% thiab 95 na, 63.95% na ces kuv thiaj li tau 37 dollar thiab 94 cent no, ok. Ces lawv kuv koj ib hnub no peb ua ob zaug, ib hnub peb ua ob zaug ces no ib thib 18 ces qhov sab saum no ces kuv tau 36 dollar, ho qhov sab hauv ces kuv tau no ib 37 dollar. Ces koj coj mus sib ntxiv yom, koj mus sib ntxiv ces yog pes tsawg, yog 16, 30, 36 and some, 12, 13, 73 dollar. Ok, ces ib hnub kuv tau 73 dollar, rau qhov peb ua ib zaug, ib hnub ob zaug. Ces no ib li no xwb tiag ces lawv muab koj cov nyiaj nce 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 mus xwb ces tam sim no kuv tau 67 dollar coj mus ntxiv rau qhov li kuv thiaj tau li 6000 ntawm no. Ok. Yooj yooj yim xwb os. Rau koj nkag los no los koj nkag los peb mam li qhia koj xwb mas rau qhov tias peb piav no ces koj yeej tsis nkag siab li. Yog tias yus nqes tes ua ces thiaj li ok xwb. Yus nkag tiag lawm no ces yeej nkag siab dua tab sis los ua kiag ces yeej nkag siab dua ntag tab sis qhov no no ces nug kom nkag siab me ntsis ib yam tias yog hais li koj hais no no ces yus yeej tau muab tus lej ntawm koj coj mus zwm tau txhua hnub ib hnub ob zaug yom. Yog mas, tsuas tias koj tsis coj tib neeg los li no ces koj ib hnub ob zaug xwb ho tsuas tias koj coj tib neeg nkag rau koj ces lawv muab cov niag trade no ntxiv rau koj na. Ces li puag ta peb piav tsuas tias koj los nkag los koj rau, koj muab 500 xwb no ces lawv muab rau, yog yeej rau trade xwb mas ib tug tib neeg rau trade ho tsuas tias koj mus coj los los no ces koj tau extra ces koj tau ntxiv rau koj qhov kws ib hnub ob zaug ntawd ces koj muaj li, koj nqa 1000 los ces lawv muab, lawv tus tib neeg kws koj coj los nkag rau hauv koj yom, koj coj los lawv nkag koj ces lawv tso 5000 ces koj tau, lawv muab qhov extra trade rau zaum rau koj hauv koj tso 1000 ces koj tau li 12 trade na. Ces koj trade ces ib hnub ob zaug no ces koj ib hnub plaub zaug ntxiv rau qhov rau zaug ces koj tsuas trade kom koj qhov no tas no ces tas li ntawd ces koj rov qab mus rau koj trade lawm xwb. Ces li ntawd xwb tiag. Ces that's why kuv tias rau koj nkag los tam sim no ces, tsuas tias koj cov teb kws koj coj los nkag ntawm koj na, nyob hauv qab koj ces lawv tsuas tias lawv tso 500 ces koj tau rau qhov extra na, lawv tso 1000 ces koj tau 12 qho ces koj cov nyiaj nce mus rau koj cov bonus no muab rau koj no na. Ok. Ces koj nyob Thaib teb los Nplog teb os sister? Nyob Nplog teb os. Nyob Nplog teb las. Ok. Yog li ntawd ces los rau, yus los tso nyiaj rau tag yus ho tsis coj lab neeg li ces yus tsis muab cov lej koj coj mus zwm los? Tsuas tias koj nkag koj tsis tau tib neeg coj los li ces koj tau ib hnub ob zaug na. Ib hnub lab nias. Lawv pub ib hnub ob zaug rau koj, rau qhov tias kuv nkag los kuv twb tsis muaj tib neeg ces kuv ua ib hnub ob zaug xwb os. That's why koj thiaj pom tias ua ob zaug ob zaug no xwb yom, rau qhov tias kuv tsis tau muaj neeg na. Ces lawv yeej muab qhia sij hawm no ces ib hnub ob zaug ib hnub ob zaug xwb. Uas cov kws lawv coj tau tib neeg nkag los mas lawv ua ntau zaug ces lawv ib hnub lawv ua Rau zaus li os, ib hnub lawv ua rau zaus. Ua kom cov nyiaj. Los nyiaj rau tag na ces yus yeej tsis coj laib neeg ces ib hnub ob zaug, ho yog yus coj laib neeg coob ces yus tau nias ntau zog no xwb mas. Yog mas. Ua li mas, yog li ces ua tsaug na. Zoo siab lub sij hawm uas koj neb ho tau qhia kuv ntev loo thiab, siv lub sij hawm ntev loo no, zoo siab tau ntsib neb thiab. Yog hais tias ho npaj siab no los yuav los nrog nej ua thiab. Ua ntawd mas kav tsij los, los hais yus ua cov no thiaj li muaj nyiaj, tsis muaj ces los kuv tsis hais kuv niag thaub thaum kuv ib los ua mas ib kuj tsis muaj nyiaj tau ces tshuav ob niag txhiab xwb ces kuv hais kuv niag thaub tias ob niag txhiab no ces koj coj mus siv yos tas li thiab na yom, ho rau txog koj coj los ua li no no ces kuj tau me ntsis, tau me ntsis ces kuj ntxim ntxim ces kuj tau ntau zog thiab mas. Ces nyob Meskas teb, nyob sab Meskas los nyob qhov twg os? Kuv nyob Meskas. Nyob Meskas. Niam tsis muaj nyiaj es yus hais yus txom nyem. Kaum tawm lab no koj hais tias nkaus kuv xim koj tsis muab, tej me peev ua lag luam koj cia los yeej muab siv tag xwb. Yus paub tias lub lag luam nyob khov rau yus mas yus yeej tsis khuv xim thiab. Muab coj los nqis npe tag ces yus twb tau nyiaj los tas li lawm thiab os. Kuv tsis hais li Meskas hais tsis muaj nyiaj coj mus ua nyiaj thiab os, rau qhov tias koj tsis muaj nyiaj coj mus ua nyiaj ces koj muab siv siv tas ces tas tiag. Yog mas yus muaj nyiaj mus ua nyiaj thiaj li muaj nyiaj, ho yog yus tsis muaj nyiaj rov mus ua nyiaj ces yeej tsis muaj nyiaj rov los li os. Tsis los mas, los hais nyob tim nej ces los hais yeej tsis muaj chaw mus ua zog li thiab ces kuj tsis muaj li thiab, ho tsuas tias pem pem coj mus ntses coj ntxov rau no ces no tsuas tias koj tsis muaj 500 no los muaj 300 thiab, pab nrog Hmoob tim koj 300 yog puas tsawg thiab. 300 ces yog yus nqis 300 xwb, ib, koj tau mas tham mas tham qhov 500 xwb yom, es yog tias 300 ne ho, 300 ne koj ho, yus ho ib lub hlis no yus tau li cas? 300 ces, 300 ces no ib, sab tau kuv qhia lawm niag, kuv tsis nrhiav kuv li ntawd qhia koj seb yog li cas na. 300 ces lawv muab 1% ntawm 300 na, no ces yog tau 3 dollar xwb ces koj coj mus trade ces ib hnub no ces koj ho tau me ntsis lawm 4 dollar. Ib hnub koj tau 4 dollar tab sis mas nws yeej nce tsis txhua hnub li ces koj yeej li rau cov hnub xwb ces koj nce rau 600 thiab mas. Nws nce qeeb qeeb tab sis mas nws yeej yuav nce thiab mas ces yeej yuav, no, nws yeej thej sij hawm ntev zog tab sis mas nws yeej yuav nce mus rau qhov thaum lawv hais tias koj yuav ua no ces koj cov nyiaj no ces txhua ob hlis ces nws yuav tau ob npaug ob npaug no yom, ces nws rau 300 rau 600 ces 900 tej ntawd yom, ces ib phav ob li ub li no yom, ces mus yeej nce thiab mas. Ces yog tias 300 no ces koj tias ib 60 hnub ces kuj tau 600 thiab los? 60 hnub ces 600 thiab mas. Nyob tau raws li qhov yus nqis yom. Ok, so kuv show qhov chart no rau peb na, ok. Lawv hais tias ntawm no mas lawv qhia tias tsuas tau koj nkag los koj tso 300 xwb no ces ob hlis tom ntej no ces koj qhov nyiaj nce mus rau 651 dollar. Uas tsuas tias koj tos rau hnub, koj tsis kov li koj tos rau hnub ces nws nce mus rau 367 dollar na. Uas ib xyoos no ces nws nce mus rau 33 dollar, 33 phav thiab 463 dollar. Uas tsuas tias ib xyoos no ces nws ho nce mus rau 342 phav thiab 191 dollar na, ok. Yog qhov no mas yog qhov tias koj tso 300 xwb os. Ho rau tias koj tias kuv tso 500 no ces ob hlis tom ntej no ces koj nyiaj nce mus rau 1000 thiab 85 dollar na. Ces rau hli no ces nws nce mus rau 5112 dollar. Ces ib xyoos no ces nws nce mus rau 55772. Uas tias koj tos koj tsis kov li no koj tias kav liam ces nws nyob li ntawd nws nce mus ces 18 hli tom ntej no mus ces koj qhov nyiaj es koj tso 500 xwb no nce mus rau 570 phav yom. 570,318 dollar na. Ces no ces nws yeej muaj tias 300 mus tso 5000 ntawm no na, ces tsuas tias koj nkag los koj tso 5000 no ces koj qhov nyiaj ob hlis thaum ntej ntawd nws mus tso 10 phav yom, 10,852. Ho rau hli no ces nws mus tso 51,129. Ces ntawm ib xyoos no ces mus tso 557,721 phav yom. Ces yog koj tau ib xyoos ntau ntawd ces nws mus tso 5 lab ntawd, 5,703 phav thiab 188 dollar los na. Ces los hais ib xyoos tas twb tsis ntev thiab mas tib pliag xwb ces twb tau ib xyoos thiab ces qhov nyiaj ntawd ces yeej ntau kawg nws tsis tas li thiab tiag. Qhov ko mas yog qhov yus yeej tsis tau rho li os puas yog? Qhov no mas qhov kws lawv tias koj tsis rho li na. Uas koj xav rho los kuj rho tab sis mas nws rov qab qes koj rov qab pib dua tshiab ntawd koj rho nyiaj ntawd mus xwb yom. For example, yog tias yus txhob rho ces cov nyiaj thiaj nce ceev, yog yus rho ces cov nyiaj rov qab nqis no yom. For example, tias koj tau 5000, koj rho 1000 lawm ces koj qhov nyiaj poob mus rau 4,000 yom. Ces koj rov qab tos li lub sij hawm hais no ces nws rov qab nce li no xwb ces tias koj, nws poob mus rau 4,000 lawm, koj tos koj tsis rho li no, rov qab rho ib xyoos ntau no ces nws twb nce mus rau 406,000 thiab ne. Ntawd hais yeej yog cov nyiaj mas nws yeej compound compound txhua txhua hnub li no ces lawv yeej guarantee tias yus tau nyiaj no mas, ok, so los hais txhob ua siab loj thiab, tsuas tias yus xav qes peev ua ntawd los kuj ib qho zoo thiab mas. Rau qhov tias yus peb mas tseg nyiaj mas nyuaj nyuaj tseg nyiaj yom, yus cov nyiaj mas yuav muab siv tas li xwb ces yus tseg tsis tau li, ho rau koj tias koj lam muab ib qho coj mus ntsaws rau no ces koj txhob kov li no ces nws yeej nce sai yeej zoo thiab mas. Ok, so seb leej twg puas muaj question sib ntxiv thiab os. Ces ua tsaug na. Ok, Lisa, kuv muaj question kuv twb nug koj tag lawm tab sis xav kom lawv cov hauv no hnov thiab na yog Lisa. Kuv qhov question ces kuv nug tias, lawv ib co nug hais tias yog koj cov nyiaj compound mus rov qab mus no ces thaum ob lub hlis ntawd lawm 60 hnub ntawd koj rho puas laib nrog koj cov nyiaj no na yom? Ces koj ho muab qhia rau lawv thiab kom everybody paub. Yog peb leej twg hais tias o peb tsis xav ua lawm, peb xav tau peb qhov nyiaj rov qab xwb no ces rho nej cov nyiaj tag seb nej yuav ua li cas nej ho pom dab tsi thiab. Ok, yog li ntawd ces qhov nyiaj koj tso li hais tias li 300 mus no na yom, es li 60 hnub ces koj yuav koj cov nyiaj ntawd rov qab. Ua yog li ntawd 300 ntawd puas poob nrog rau cov nyiaj compound no yom? Cov nyiaj es koj mus trade txhua hnub es lawv muab cov nyiaj commission npaum nram ntawd los rau koj no los mas, ua puas poob los nrog koj hnub ntawd koj yuav rho no na, puas poob los rau qhov ib qho chaw qhov twg es koj yuav rho los yog nws tseem nyob nws ntawd xwb es koj cia li mus rho na? Tiag mas qhov nyiaj kws koj coj mus rau lawv hu tias initial deposit no na yom. Ces rau qhov tias koj mus rau hauv ces nws qhov nyiaj paj nws yeej yuav nce mus na. Ces thaum twg nej tias txog li 60 hnub lawm nej rho lawv tsis mam nej lawm, nej xav rho tag nrho los nej rho tau. Tab sis nco ntsoov tias thaum twg nej rho nej cov nyiaj tag nrho lawm ces nej nuj khauj muab kaw na. Li ntawd ces account close ces nej tsis muaj tsis nyob hauv lawm. Ces lawv yeej xuas lawm, lawv yeej tias kom tsis koj txho los koj xav rho coj mus siv los rho, tab sis mas txhob rho kom tas kom koj lub account nws tseem nyob nws ntawd na yom. Ces koj rov qab los trade los tau, rau tias koj muab rho tas lawm ces thaum tau ces koj tsis xav ua lawm koj muab nws close lawm xwb. Pas koj yeej rho everything tau mas. Ces lawv hais nco ntsoov tias nej rho ces lawv yeej noj 12% na. Ces rau tias koj rho es dhau qhov 60 hnub lawm ces lawv yeej tsis mam koj qhov 20%. Yus yeej rho yus tej, koj cov nyiaj kws koj earn cov interest koj earn rau hauv los koj xav rho los rho tau tas li thiab. Nco ntsoov tias koj rho ces koj rho tag nrho ces koj lub account kaw lawm xwb. Ua tsaug na. No ua ntawd mas, ok, so hnub no ces yog peb hnub Wednesday peb ua presentation es rau tias nej muaj qhua tuaj ces lawv muaj question txog lub company ces lub company thiab qhia mus ntsis txog tias peb ua li cas xwb es ua tsaug tus sister koj tuaj koom peb hmo no thiab, ua tsaug koj cov kws lus noog thiab no. Tsis paub tias koj puas to taub peb piav piav tab sis mas lawv koj piav ces rau koj tsis los qis tes ua ces koj yeej tsis, yus tsis tau nkag siab thiab. Ces koj los ua ces tsis muaj teeb meem. Sister, kuv nug koj ib los xwb yom. Es koj hais tias lub company no hu ua Bond Track no los? Nws ua BG no, nws ua BG Wealth no, BG Wealth Sharing. Es qhov ua, es qhov es DSJ yog dab tsi thiab? DSJ ces yog ib lub company kws BG Wealth mus sign no, no ntawd es contract for peb mus trade lawv, lawv sawv lub company coj mus trade na. Ok, ces lub company tiag tiag hu ua, hu li cas no? BG, lub company no lawv muaj peb phoj na, ces ib phoj ces yog peb, yog cov tib neeg kws peb mus tso nyiaj rau hauv yom. Ces thib ob ces yog lub hu tias BG Wealth Sharing, ces lub no yog lub kws peb mus nkag nrog lawv. Ces lub BG Wealth ntawd nws mus sign contract rau lub DSJ, es peb mus siv lawv lub platform es peb mus trade na. Ces that's why BG Wealth mas lawv noj 40% ntawm peb qhov nyiaj ntawd yom. Ces lub DSJ ces thaum koj nkag mus ces lawv tsis noj li, tab sis thaum koj rho nyiaj ces lawv noj, thaum lawv rho 12% ces lawv yog qhov no, lawv qhov peev lawv noj na yom. Ces qhov no muab rau lawv lawm. Ok, lub npe tiag tiag hu ua BG Wealth no tiag? Yeah, BG Wealth Sharing, lub no lub company na. Lub SDJ ces yog lub, yeah, BG Wealth Sharing. Ok. Tab sis lub tiag tiag ces hu ua DSJ thiab? DSJ yog lub platform peb coj mus trade xwb, ces qhov no ces yog lub BG Wealth no nws mus sign contract nrog lawv. Peb siv lawv lub platform los yog lawv cov khub no mas yom, lawv cov system cov khub mus trade xwb. Ok. Ok, kuv nug li ntawd xwb, ua tsaug. Ok. Ok, so li no xwb seb ho muaj tsi thiab os. Kuv rov qab nug ib qho tias yus ib lub npe yus txhua muaj cai rau ib zaug xwb los yog yus yeej rau pes tsawg lub los yeej tau? No mas lawv pub yus nkag ib tug tib neeg nkag ib lub account xwb os. Yog qhov no koj nug los yog li ntawd sister. Kuv nug txog tias yus tuav ib tug xwb los yus muaj cai tuav peb lub account no xwb? Yog tus hais lus ntawd rov qab mute. Cas no tais? Kuv hais tias yus ib lub npe no tshuav muaj cai rau, muaj ib tug account xwb yom? Ua rau tias koj muaj me nyuam koj xav nkag rau lawv los koj muab lawv cov npe coj mus ua los tau thiab mas. Koj yuav nkag rau koj tej txij nkawm los mus rau tej me tub me nyuam, no koj muab lawv npe coj mus nkag rau hauv los yeej tau kawg. Uas yog tias nyias muaj nyias ib tug account thiab, tab sis koj muab lawv, koj mus nkag ib tug ua ib tug account los tau thiab mas. Tab sis Lisa, na es lawv yuav tso tus xov tooj rau hauv npau tshaj es koj siv tib tug phone tsis laib os? Tsis tau. Nyias tsum muaj nyias lub xov tooj no mas. Xov tooj mas lawv tsis pub siv, lawv pub yus siv ib zaug xwb. Es qhov nyuaj ces yog qhov no, rau qhov tias yus muaj me tub me nyuam ob peb tug ces yus xav nkag rau lawv, tab sis mas tsuas tias lawv muaj lawv phone no ces koj siv cov phone, ho tsuas tias lawv tsis muaj no ces koj muaj xwb ces koj ho siv tsis tau koj lub phone ob zaug no yom, ces koj tub xa rau koj tas ces tas li ntawd xwb, tsis pub yus siv ob zaug. Ok. Yog li no, li no thiab xwb. Nej ua txua los txua tau mas ib lub foos siv ib tug account xwb mas nej siv li ntawd xwb ces tau mas. Yog lawv yeej, kuv kuj tsis paub tias siv puas tau thiab tab sis mas lawv yeej tias nws lub ces lawv find out ces lawv ho ua, yus tau taug teeb meem ntawd thiab xwb ces kuv tsis tau siv dua thiab os. Rau qhov tias peb cov xov tooj no mas muaj ib tug IP nyob hauv lawv paub os, ces qhov zoo tshaj plaws ces phone ib leeg twb muaj ib ob lub ne, tej tug tseem muaj txog ob lub peb lub thiab, ib lub phone siv ib tug account xwb. Yog yus muaj txog, yog yus ho muaj txog ob peb tug account los yus kuj nqa ob peb lub xov tooj nrog yus ua ke xwb tiag li ntawd na. Tsam lwm hnub nyiaj ntau ces yuav rho ces lawv ho tias ua cas es yus ho muaj ob peb tug account thiab no ces qhov no na. Peb ua hauj lwm qab roj tej lawv muaj ob peb lub, tab sis kuv ces kuv muaj ib lub xwb. Yeej muaj teeb meem na rau qhov lawv tab sis mas zoo no, qhov tseem ceeb mas thaum koj rho ces lawv yuav kom koj thaij koj daim duab nrog koj daim ID xa mus rau lawv, lawv tias koj yog tus nrog tiag thiab no na. Yog mas qhov koj ces qhov uas yus muaj ob peb tug account no mas yus muaj ob peb tug me tub me nyuam es lawv ho tsis khoom los mus play es yus ho play rau lawv es lawv, yus mam li muab lawv daim niag ua, daim niag ID lauj tej no tso rau hauv es yus mam li pab nias rau lawv xwb, li ntawd xwb. Qhov koj tau, qhov koj tau na, yog tias koj yuav rho koj cov me nyuam ntawd, cov me nyuam tsis tau muaj 18 xyoo ces lawv tsis pub koj rho thiab ces lawv yuav tsum koj thaij koj daim duab nrog, muab daim ID nrog nws thiab no. Yuav tsum yog rau lub no mas lawv ua mas lawv ua kom raws txoj cai na yom, ces lawv tsis tias lam khuj ua dog ua dig, lawv ua kom raws txoj cai tiag tiag no na. Ok, kuv next question na, kuv noog na. Piv txwv lawv hais no na, hais cov lus no mas hais pov tseg xwb os yom. Tab sis peb tau hais tawm tuaj, yog tias leej twg ua rau hauv no na, nws puas zoo li lub npe pom nrog lawv txais, puas zoo li lub npe es tias yog nws muaj npe nyob rau hauv no yog hnub twg qhov tsis muaj nws lawm na es nws cov nyiaj no nws tej me nyuam puas tuaj muab laib na na? Muaj tau kawg tais. Lawv hais tias tsuas tias muaj hnub tsis muaj koj lawm no ces koj cov me nyuam tsuas tias lawv xa ntaub ntawv mus, for example tias daim ntawv es xiam ntawd na yom, es coj mus prove tias koj yog niam es lawv yog me tub me nyuam ces lawv yeej pub koj rho nyiaj kawg mas. Lawv rho nyiaj tas ces lub company dlub, yog koj tus twg koj rho nyiaj tas ces lub account no kaw xwb. Rau qhov lawv tsis pub rau neeg ua toj lawm no xwb mas. Lawv tsis pub toj, lawv kaw lub account ntawd xwb. Yeah, ok, ces hais li no rau lawv sawv daws paub es kom lawv txhob txhawj xeeb tias o, yog li kuv mus ua na es yog li ntawd na es kuv cov me nyuam twb ua tsis tau na es yog li ntawd lawv muab tsis tau es duab los yog kuv ne, ID los yog kuv ne es in case tias yog tias tsis muaj yus lawm no puas muaj twg muab laib na yom. Ces qhia rau sawv daws paub es kom sawv daws to taub tias yog li cas. Nej yuav tau qhia nej tej laj has lauj, tej password lauj, tej no rau nej cov me tub me nyuam thiab os, tus niam tais os, li ntawd thiab os. Koj yuav tsum muab sau rau ib phau ntawv zoo cia hos. Qhia xwb hos. Qhia rau tus yus tso siab thiab na, yuav tsum qhia rau lawv paub hais tias me tub, kuv lub lag luam BGV no kuv tso 10 phav nyob hauv. Koj nrog kuv nco li no thiab os, yuav tsum qhia ntawd os. Okay, Lisa, this is Vicky. Kuv request ib qho presentation rau kuv tus nus downline puas tau? Yeah, tau mas. Okay. So since nws, kuv hais kom nws los join Zoom no, cause nws nyuam qhuav los join lub lag luam no rau kuv na, tab sis nws tsis paub recruit tib neeg na. So kuv ib yam li neb twb ua presentation, kuv xav kom koj qhia cov hais tias koj coj tib neeg los nws tau li cas rau nws na, cause nws nyuam qhuav los in kiag hauv no, okay? So he's in. And then nws hais tias nws xav paub tias qhov level tau yog li cas ces koj explain hais tias okay, tam sim no peb muaj promotion li no ces koj show daim promotion thiab, okay, ces koj show hais tias okay, qhov level thaum koj coj tib neeg los ces koj tau mus rau tus tib neeg koj mam nce level, level no ces rau nkawd kom nkawd thiaj paub, rau qhov nws nyuam qhuav tias nws tsis paub ne, kuv tias peb twb nyob Zoom ces kuv tseem nrog nej nyob Zoom tab sis kuv nyuam qhuav tawm na yom, ces nws hais rau kuv tias nws xav paub no ces kuv tias kom nws los join Zoom kuv mam hais nws qhia nws na. Okay. Yeah, thank you for joining us tonight. So, for zoo li Vicky hais yom, tsuas tias koj nkag los no ces lawv lub company ces lawv pub yus tso 5,000, 500 mus txog 5,000 na, okay. So tsuas tias koj nkag los koj tso 500 no ces koj yog tus referral ces lawv muab 25, 5% na, 5% qhov nyiaj, Qhov no ces lawv hu tias initial deposit na, ok, so koj nkag los koj tso 500 no ces koj qhov kws you as a referral lawv muab 25 dollar rau koj, ces tus kws koj coj los ces lawv muab 25 dollar rau koj thiab. Ua cas koj nkag los koj tso 1000 no ces 1% ntawm qhov 1000 no ces 100 na puas yog? So 100 rau koj, ces 50 dollar rau tus newcomer, and then 3000 ces lawv muab 300 rau koj, uas 150 rau tus newcomer, and then 5000 no ces koj ces tus referral ces lawv muab 500 dollar rau koj na, and then the newcomer be 250 dollar na, ok. So qhov nyiaj ces qhov kws koj nqa los, so for example tias koj nqa los 500 no ces lawv muaj ib co tias bonus reward trade, ok. So they call the bonus reward trade ces koj, you have, nej cov kws nej nkag los tshiab no ces lawv muab no rau qhov reward rau nej xwb. Tab sis mas tsuas tias koj yog tus reward es tus referral na ces koj tau li the first referral you have 12 trades. Ok, thawj tus koj yog tus koj twb nkag los rau hauv no ne, koj mus coj tib neeg los nrog koj no ces tus thib ib koj nqa los tsuas tias lawv tso 1000 no ces koj tau 12 qho reward trade na. Uas tus newcomer ces lawv tau rau qhov xwb. Uas rau tias koj nkag mus rau koj tau, if they koj nqa los koj txawm tias, so from like 1000 to 5000 ces koj cov reward trade ces yog the same xwb, ok. Yog 1000 mus rau 5000 ces txawm tias los tso 5000, 2000, 3000 los qhov es reward trade ces koj yeej tau li 12 trade xwb, tab sis mas tsuas tias koj coj like ob tug peb tug los at the same, zoo li koj nkag los ib lub hlis xwb no ces tus thib ib no ces koj tau 12 reward, ho tus thib ob, thib peb, thib plaub no ces koj tau 16 los na. Ces tus thib ob 16, tus thib peb 16 ces koj muab coj sib ntxiv yog 32 total yom. 32 ntxiv rau 16 ces 37 yom. No, 32, 36, wait, 36, 38. So li ntawd na, ok. So that's the reward ces koj nkag los li ntawd na, ok. So in term of cov, so qhov level ces yog li no, cov level na. Level ces txawm tias koj nkag los koj coj, koj recruit tau tsib tug tib neeg under koj lawm no ces koj mus nce mus rau level ib lawm na. Koj nce mus rau level ib no ces qhov bonus percentage lawv muab rau koj yog 0.50% na ces, so that mean if you become level one, level two, you consider you manager agent lawm no ces lawv muab qhov tias minimum salary, lawv pay salary rau yus na. So it'll be like 0.5% from your downline, cov neeg koj tsib tug koj coj los rau hauv koj na, ces lawv muab 0.5% rau koj ces koj tau ib, they pay you every 10 months, okay? So be like vas thib 9, vas thib 19, vas thib 29 no ces koj tau 30, 30 ces dhau ib hlis na ces koj tau 90 dollar na. And they also give a one time promotion reward yog 100 dollar rau koj na. So rau hais tias level two no ces lawv hais tias two direct level number one, okay? Txhais tau tias koj tsum tau muab ob ceg es yog ntawm koj tsib tug na, lawv tsum nkag tau los, lawv tsum coj tau tsib tug los rau hauv lawm thiab na yom. So ob qho tsib tug tsib tug na ces lawv, so but then, so koj tsum tau nrho koj tsum team ntawd tsum muaj 25 tug nyob hauv. So thaum twg koj ua tau li ntawd lawm no ces qhov kws percent lawv muab noj rau koj noj ces yog 1% lawm na. Ces thaum ntawd ces koj nce mus rau 150 dollar lawm, them koj 150 dollar toj vas thib 9, vas thib 19, vas thib 29 ntawd yom. So also qhov kws promotion reward is $300. Okay, so nws mus li no xwb ces lawv yog same thing xwb, ces level three no ces koj coj peb tug na. You have to have three direct level number one, and koj cov team ces nyob tsuas yog 125 tug nyob ntawm koj lawm na. Ces thaum ntawd ces lawv muab 2% rau koj noj, ces koj qhov nyiaj hli ces lawv hais 500, 500, 500 ces txhais tau 1500 no yom. So, and then koj one time reward bonus is yog 800 ntawm koj na. Okay. So the higher the level you, koj nce ces lawv muab nyiaj ntau rau koj noj no xwb mas yom. Koj muab xav tias level plaub no ntawd ces koj tsum tau, koj tsib tug no ces yuav tsum coj tau tsib tug direct level one no mas. Koj cov tib neeg recruit tau lawv nyob level 1 txhais tau hais tias lawv coj tau tsib tug nyob under lawv thiab es tag nrho koj cov team nyob under koj down no ces level 4 ces koj muaj tsib tug tib neeg nyob, 500 tug nyob hauv na. Ces lawv qhov percent kws lawv muab koj noj no ces yog nce mus rau 2.5 na. Ces koj qhov minimum, koj qhov salary no ces yog 1200 yom. So that mean what? So on the 9th koj lawv muab 1200 rau koj. Thib 19 ces lawv muab 1200 rau koj, thib 29 ces lawv muab 1200 rau koj, ces txhais tau tias koj tau 3246, 3600 yom. Ces no ib one time promotion bonus ces lawv muab 2000 ntawm ko rau koj na. So as koj pom tus number no no ces koj nce number loj lawm ces koj cov nyiaj kws lawv muab rau koj ces ntau zog ntau zog lawm xwb na, ok. So koj saib level 7 na, tam sim peb muab cov tib neeg nyob level 7 na ces koj muab xav tias ib hlis ib zaug no na lawv tau 10,000 yom. Ces lawv them koj peb zaug li na, tau ib hlis no na, that means you tau 30,000 tau ib zaug ib hlis na. Qhov no yog qhov salary mus los muab rau koj, tab sis mas koj muab xav tias koj twb tsis trade koj thiab na, koj twb tsis muaj nyiaj nyob hauv, koj tsis trade koj ces koj cov nyiaj yeej extra na. Ok. So yeah, basically ces cov kws level promotion ces yog mus li no xwb, ok. Yog compensation plan na. Compensation plan ces mus li no xwb, es seb li, xav kom kuv siv tsis ntxiv thiab. So any questions on the level compensation plan right here? Vicky, anything? You good? Kuv tsis muaj anything tab sis saib seb koj tus phooj ywg no yog hu cas no seb. Yeah, kwv Tswb, koj puas muaj any question koj tawm, koj tawm los nug tau mas. Nug es kuv txawm li piav li kuv piav tau thiab. Yeah, koj muaj question ces koj tawm nug Lisa nkawd ces nkawd mam direct koj mus rau qhov ntawd kiag. Nej leej twg xav tawm los nug question ces los kom nug kom nkawd clearly ces nej thiaj understand. Ces tam sim no kuv xav tias nej cov kws twb nkag los los na yom, so kuv xav kom nej sawv daws mus nce rau level 1 na, ok, level 1 ces lawv hais mus coj nej cov phooj ywg tsib tug coj nyob under nej xwb ces nej twb tau tsib tug ces nej twb mus level 1 los na ces qhov no ces lawv them nej nyiaj ib hlis yog 90 dollar, es lawv muaj ib zaug one time promotion reward ces yog 100 no yom. Ces nej muaj 100 coj mus ntxiv rau nej cov trade tam sim no ces twb yeej yog ib qho kws extra money rau yus coj mus trade ces tau nyiaj ntau zog yom. Ok. And then tam sim no na, tam sim no peb qhov team no xwb ces the last time kuv check peb twb muaj li xya tus tib neeg kws yog level 1 lawm na, level 1 os. Ces peb muaj ib tug yog twb yog level 2 lawm, ces ib hlis no ces twb tau 450 salary rau nws tus kheej na, ces lawv twb them li 300 rau nws thiab ces so no yog tias yus tsis muaj team li es yus ua yus xwb los kuj tsis ua cas li thiab, it's optional xwb yom, yus ua yus xwb, yus tsis require ces yus tsis yeej mus coj los tau, tab sis mas nej twb pom tau no tias tsuas tias koj coj tib neeg nkag los rau hauv yog tias koj cov nyiaj yeej nce sai dua thiab ces koj cov nyiaj kws koj double, koj coj mus trade los tau ntau zog thiab xwb no, ok. So yeah, ces qhov no ces li no xwb os, ces kuv yeej xav kom nej concentrate rau qhov no na, ok. So level 2 mus rau level 3 4 no ces yeej kuj tsis nyuaj thiab mas yom. Qhov kws level 6 7 ces yog tias qhov no yog qhov es peb tau nyiaj ntau los no xwb mas. Koj xav tias ib hlis no twb tau 30,000 yom. Ib hlis no 30,000 ntxiv rau 25,000 kws lawv muab promotion rau yus ib zaug no na yom. So that's a lot of money. Okay. Any questions? Nej puas muaj question tso? Even nej cov kws nkag los, nej twb nkag los na yom, es nej tsis muaj tej qho kws tseem tsis to taub los los kav tsij tawm suab los nug kuv tej, kuv thiaj li pab tau rau nej thiab na, okay. Kuv hais, kuv nug ib qho yom. Kuv nug ib qho tias ib yam tias kuv los lawm tab sis kuv coj tsis tau tsib tug neeg ntawd na, es kuv tus downline no nws ho coj tau tsib tug neeg ntawd no kuv puas laib dab tsi thiab los yog kuv nyob kuv qhov qub xwb? Koj tsib tug ntawd no mas nws tam sim no mas koj tsis tau dab tsi ntawd, tab sis qhov tseem ceeb tias koj nyob level 1 na yom. Koj tsis tau nyob tsi li yom, tsuas tias koj tsis tau nyob qhov twg li no ces koj tsis tau dab tsi thiab os. Tab sis mas thaum twg koj mus nce rau level ob no ces lawv cov lej no nws mus ntxiv koj cov ces koj thiaj tau thiab. Piv txwv tias kuv nrhiav tsis laib li na, ces kuv tus downline no nws ho nrhiav laib na ces yog no ces nws ya rau saud puas yog? For example tias koj twb coj tau tsib tug los na puas yog? After tsib tug ntawd koj nrhiav tsis tau li lawm los tsis ua cas, rau tias koj tsib tug ntawd los mus nrhiav tau tib neeg los na ces twb pab nce koj mus rau level ob lawm na. For example tias lawv need, for level ob mas lawv need ob tug ntawm koj tsib tug ntawd coj mus kom tau lawv ib tug coj, ob tug ntawd coj tau tsib tug los xwb na. Es tias koj twb muaj ob peb tug hauv thiab ces thaum twg koj cov team no mus nce tso 25 tug lawm ces lawv muab koj promote mus rau level ob lawm no na. Ces thaum ntawd ces koj twb tau, lawv them ib hlis ib zaug no koj twb yog 150, ces lawv them peb zaug lawm ces koj twb nce mus rau 450 thiab na, qhov nyiaj kws lawv muab koj tso txhua hli na yom. Tab sis mas kuv nug qhov tias yog kuv yos tsis tau ib tug neeg li na es kuv cia nyob kuv qhov niag ntawm no xwb es koj yos tsis tau los tsis ua cas li. Lawv twb yeej muab ib zaug los ib hnub lawv twb muab ob zaug rau koj ne. Ib hnub tau muab ob zaug trade rau koj ces koj ua koj li ntawd xwb tsis ua cas li na. Ces yus tsis laib level ib tsis laib dab tsi los kav liam li no mas yom. Kav liam li. Kuv li tam sim no kuv twb tsis tau, kuv tau level ib xwb tab sis mas lawv hais twb tsis tau dab tsi li thiab ces yus yuav li ntawd xwb. Ces yus tus downline no laib ob peb theem nrad los yog nws laib nws lawm xwb no mas yom. Lawv tias koj tsis tau li, tam sim tias koj tsis tau li los tsis ua cas, tab sis nyob nyob ntev mus na koj mus cog tau ib co los nrog koj thiab no ces lawv cov lej kws lawv tau lawm nws yuav pab koj nce theem thiab na yom. Ces lawv pab koj, lawv yuav cov kws number kws nyob ntawm hauv ces lawv twb xam mus rau tias koj cov number rau qhov tias cov no nyob under koj na ces lawv xam tias tau ob tug peb tug li ntawd ces koj yuav nce theem mus li ntawd thiab ces that's why peb thiaj tias kom, tias koj coj tsis tau los tam sim no tsis ua cas, nyob no koj ntsib cov tib neeg los xom cai na koj coj los nkag no hauv no los koj cov team member hauv twb build rau hauv ces lawv xam cov no mus rau koj thiab ces yeej nce qeb thiab. Yog ces kuv nug li ntawd xwb, muab tso nej os na, ua tsaug na. Yog, so kav tsij rau siab build rau qhov tias peb yeej pom tias cov tib neeg no lawv yeej ua tau nyiaj ntau kawg li os, yog peb muab peb nyuam qhuav pib xwb ces lawv mas lawv twb ua tau li ib xyoos tej ntawd ib xyoos ntau los tej ntawd ces lawv yeej nce mus deb deb lawm tab sis peb cov muab peb nyuam qhuav nkag los xwb ces peb tsis tau mus txog ntawd xwb tab sis peb yuav mus thiab mas tsis ntev no tsis sai sai xwb. Ces muaj tej co mas nej keej keej coj tib neeg los ces nej twb nyob nyuam qhuav los tau li ob week los ib week los ob week xwb twb nce mus rau level ib level ob no ces yeej yuav sai kiag li thiab. Ok, so ces tam sim no ces kuv yeej xav share me ntsis qhov no rau peb xov xwb, xav kom nej to taub yom tus number lej no no thiab qhov level compensation plan no xwb na, ok. Ces kom peb to taub li no xwb ces to taub ces peb yuav mus tau deb kawg. Es koj tsis, kuv rov qab nug ib qho, thov nug ib qho ntxiv, kuv nug txog ntawm qhov yog hais tias yus coj lawv coob tshaj ntawd ne, lawv puas pub coj coob tshaj ntawd, yog yus coj tshaj ntawd ne yus ho laib nyiaj li cas nyob, yus ho yuav tau li cas thiab no na? Tam sim no mas koj hais tias koj coj tau nkag los ntau tshaj tsib tug ntawd los? Coj lawv coob tshaj li tsib tug ntawd nyiaj hli ne yus ho yuav tau li cas? Tam sim no ces lawv ua no lawv tias tsib tug ces lawv nce level li no ces cov nyiaj hli ces mus li no xwb mas. For example tias level ib no ces koj coj tau tsib tug los no ces koj tsib tug ntawd los coj tau tsib tug los thiab yom, ces tsib tug tsib tug ces yog 25 tug lawm yom. Yog 5 times 5, 25 yom, ces ib qho kuv xav, ces nyiaj hli ces li no xwb mas level ib level ob ces lawv yeej muab li lawm 0.5% mus rau 1%, 2%, 3% no yom, ces level no ces cov nyiaj hli ces yeej yog level ib no ces yog 30 dollar tau ib hnub na, ces vas thib 9 vas thib 19 ces ib zaug no ces lawv muab 30 30 ces yog ib hlis kiag ces peb zaug no yom, ces yog 90 dollar. Ces for level ib na, ho txawm koj nce rau level ob lawm no ces Ib hnub ntawd ces lawv muab ib zaug ntawd ces lawv muab 150 rau koj. Ces 150 mas thib 9 mas thib 19 mas thib 29 ces lawv ua peb zaug diam na, ces muab xav tias ib zaug lawv muab 150 ces yog muab xav ua peb zaug no ces yog 450 dollar lawm yom. Ces lawv ho muab bonus rau koj ces level 2 no ces lawv muab 300 dollar rau koj. Ces no cov nyiaj no ces yog koj cov na ces koj tsis nij tos li na. Ces koj xav tias cov nyiaj lawv twb muab rau kuv ces kuv rho los koj rho los yeej tsis npaum koj li na. Ces yog ib tug Yus txawm coj tau coob tshaj los level yeej tseem nyob txij li ntawd xwb yom, tshaj tsib leeg level rau txij ntawd xwb yom. Es peb muaj txog level 12 diam, ok, tab sis mas kuv qhia txog level, kuv qhia txog level 7 no xwb. Ok, so koj tseem coj ntau los haj yam zoo mas. Sister, ib yam li hais tias koj nyiam coj tsawg tus nyob rau ntawm koj los yeej tau tag nrho li mas ib yam li lawv yeej pub peb muaj tsib tug peb thiaj mus tau level 1, tab sis koj coj coob tshaj ntawd los nws yeej ok li mas. Ho koj xav tias koj pab koj tsib tug ntawd es kom lawv ib leeg tau tsib tug ces koj thiaj li nce tau zoo no los koj ua koj li ntawd, ho koj tias koj tsib tug ntawd nws tsis ua hauj lwm, koj nrhiav tej tug tseem nws keej keej es koj muab nws coj nyob rau ntawm koj ces tus ntawd nws ho npej nws mus lawm los yeej haj yam zoo li xwb mas tsis matter li os. Ok, kuv teb nej qhov question ntawd koj na. The more people koj coj los ces nws better na, ok. Tib neeg koj coj coob los ces nws zoo vim rau qhov koj twb tsis paub tias ib co ua hauj lwm ib co tsis ua hauj lwm na. Ces ib co nws los tso ces nws zoo nkaus tus sister Paj Tab nws hais nws twb tsis muaj leej twg, nws tsis nrhiav ib tug tib neeg na, ces nws los tso nyob ntawd ua nws qhov xwb na. Ces koj mus nrhiav yeem coob ces yeem zoo vim rau qhov koj nco ntsoov hais tias lawv twb show tias seven direct V1 nyob rau level 7 na. Ces koj yuav tsum tau xya tus nws nyob rau V1 na, ces yog tias koj coj tau tseem coob los muaj xya tus ntawd ces nws support koj ces koj haj yam nce level sai na. Ces kom nej nkag siab li ntawd, nej tsis to taub li ntawd nej pheej xav tias tsib tug xwb, nws tsis yog. Nej coj ntau tshaj tsib tug ces nws haj yam zoo vim rau qhov tsib tug ntawd mas ib co ua hauj lwm qeb ib co hauj lwm ceev na yom. Ib co hauj lwm nws, ib co neeg ces lawv coj tau tib neeg los sai sai, ib co neeg ces lawv coj tau tib neeg los qeeb qeeb. Ces yog koj xav nce sai rau cov level ntawd kom koj tau nyiaj sai no ces koj coj neeg coob los yeej tsis ua cas li no, ok. Ces kuv hais li ntawd rau nej xwb kom nej thiaj to taub qhov level ntawd, nej thiaj paub tias kuv tsib tug no tsis ua hauj lwm los tus thib rau thib xya tod twb ua lawm no ces kuv yuav tau nce cov level ntawd no na. Ces yog tias koj coj li tsib tug los xwb ces peb tug twb tsis ua hauj lwm, ob tug ua xwb ne ces koj nce tsis tau mus rau cov level 4, level 5, level 6, level 7 vim rau qhov lawv twb yuav nij cov, lawv twb sau tias tsib tug direct ua level 1, rau tus direct ua level 1 no ces koj thiaj li mus tau rau cov team ntawd thiab na. Ces yog koj coj tsis tau no ces koj twb thawb tsis tau, koj tsis mus saud thiab no na. Ces koj, qhov tseeb tiag tiag ces koj nrhiav kom tau li 10 leej na, es nyob kiag ntawm koj ib co ua hauj lwm los, ib co tsis ua hauj lwm los ib co thiaj ua no xwb. Kuv clarify qhov ntawd rau nej kom nej nkag siab li ntawd rau hauv. Raws li kuv to taub mas nws yog li ntawd xwb, tab sis kuv tsis paub tias saib Lisa nkawd puas hais tias yog li ntawd no xwb. Yeej yog li koj hais, tab sis mas lawv qhov system mas lawv tias five by five no yom. Five by five ces tab sis mas tsuas tias koj muaj ua li ko los yeej tau. That's why lawv qhov system five by five yom. Ces qhov tseem ceeb mas kuv xav tshua ib qho tias lawv muaj qhov tias five by five no na, ces thaum twg nej qhov tau qhov five by five no ces nej tau trade number 3 na, ok. So qhov tias nej coj tsib tug los, nej tsib tug los mus coj tau tsib tug los thiab ces 5 hus 5 ces 25 yom. Ces thaum twg nej tau li no no ces lawv muaj ib qho tias tam sim no lawv muaj ib hnub no ob zaug trade rau peb xwb, so thaum twg nej tau qhov li kuv hais ko no ces lawv muaj kiag ib qho tias third permanent trade rau nej yom. So lawv qhov system yog five by five xwb, ok. Ho nej xav ua li puas tas vim ces hais los yeej zoo kawg mas. So nej xav build ua ntej yom, es nej build qhov top ua ntej los kuj zoo kawg, ho nej tias nej build qhov top ua ntej kom nej tau nyiaj hli noj tso nej mam li go li ntawd los kuj zoo thiab. Rau qhov tias nej tso li xya tus xya tus ces nej twb tsis nce level no ces nej tsis tau kom nyiaj hli noj na. Ces kuv ko mas kuv xav li no xwb, tsuas tias nej tau li level 2, level 3, level 4 es kom nej tau nyiaj hli noj tas lawm es nej mam li build es kom nws go to six, seven, eight li ko ces